א גוטן מארגן, מאנטאג פרשת בהעלותך. כ'האב געמיינט כ'וועל אנהייבן היינט מיטן זיך אנטשולדיגן פאר די נעכטיגע לאנגע שיעור, ביזדערווייל, אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געמיינט כ'האב באקומען אזוי צוטיילט, האלבער עולם וועט מיך זאגן, יואלי come on, דאס איז צו לאנג געווען, איך האב נישט געקענט, און א האלבער וועט זאגן שכוח, אדער א האלבער וועט ווייניגער קוקן, turns out פונקט פארקערט, כ'האב באקומען אזאלעכע מורא'דיגע גוטע feedback פון דעם, פונקט אינטערעסאנטע זאכן, א חבר פון לאנדאן האט מיך געקאלט אז ער איז רחמנא לצלן געווארן admitted ער מיט זיין קינד אין שפיטאל, און ס'איז ארויפגעגאנגען גאר פרי, און ער האט ממש ווייסט מ'גייט אין שפיטאל ס'איז נישט קיין געשמאקע, ס'נעמט לענגער דארטן די צייט ווי אין א אנדערע פלאץ, ער האט צוגעהערט דעם שיעור און ס'האט אים ממש געווען ווי באלזאם אויף זיין נשמה, און די וועג אהיים איז אויך געווען, ער איז געווען, ס'האט אים אויפגעהאלטן, ער האט עס געהערט, ס'איז א לאנגע נסיעה די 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 שיעור, און איינער האט מיך געשיקט א message אז אזא זאך, ער האט נאך קיינמאל נישט געהאט א מגיד שיעור זאל אים אויפהאלטן פאר 2 שעה אין א שיעור און ער זאל עס הנאה האבן די גאנצע צייט און ער זאל עס דורכלעזן דורכזיצן, so נאך אסאך מענטשן וואס האבן זיך זייער באדאנקט און שכוח. היינט, קודם ברוכים הבאים פאר די געסט, לכבוד ווייל די בחורים זענען נישט דא געהעריג, האבן אונז דא חשוב'ע געסט און ס'איז א גרויסע שמחה פאר אונז, נעם נאר די אנדערע, נעם די בענקל אזוי עס זאל נישט קנייטשן. האסט נאך א, האסט נאך א חק דארטן? ברענג נאך פאר די, פארן עולם. Beautiful. So גיימיר יעצט לערנען מאנטאג פרשת בהעלותך. און, אה, כ'האב באקומען feedback, דער אידישע מאמע, מענטשן האבן הנאה געהאט פון די שלאנג. די שלאנג איז געגאנגען viral. אן ערנסטע ש, אן ערנסטע נחש. און עס איז מיר געראטעוועט געווארן, איך האב שוין צוריק געהערט נאכדעם אז איינער זאגט מיר אז אין יענע פארק געפינען זיך גאנץ אפט שלענג. אבער איינער וואס וואוינט דארטן זאגט אז ער האט באקומען יענע צופרי א קלאפ פון זיין שכן וואס האט אים געזאגט אז be careful ווייל היינט זענען די שלענג אראפ פון בארג, זענען געקומען אסאך שלענג צו פארן, און איך זעה דו האסט א swing set so be careful. על כל פנים so ס'איז געווען די יום הנחושים, און אונז זענען געקומען מיט די תורה האבן אונז מגן און מציל געוועזן אויפן גאנצן בארג, ווער ווייסט וויפיל מענטשן זענען נישט געשעדיגט געווארן דורך אונזער תורה. איין זאך וואס איך וויל זאגן איז אז ווען אונז האבן נישט דער קליפ וואלט מען אפילו נישט געוואוסט ס'איז געווען א שלאנג דארטן. דער קליפ האט אונז האבן אונז געמיינט אז עס האט אונז נאר מודיע געווען אויף אונז. אונז האבן נישט קיין אהנונג סיי וויפיל שלענג זענען האבן נישט געביסן יענעם טאג אויפן בארג וויפיל מענטשן זענען געווען דארטן שפאצירן איז איין זאך. אונז ווייסט נישט וויפיל שלענג, נחש מיינט צו זאגן אנדערע זאכן אויכעט. נחש מיינט די יצר הרע ווערט אנגערופן א נחש, דער נחש הקדמוני. וויפיל פון די נחש הקדמוני'ס האבן נישט עספיעט, האסט שוין געהערט די ווארט עספיעט לעצטנס? עספיעט פלעגט מען אמאל נוצן. ווי זאגט מען עס אויף אידיש? עספיעט? Achieved? ניין, נו, ווער קען די ענגליש פון עספיעט? זיי האבן נאך, זיי זענען נישט געווען successful צו אנקומען צו זייערע targets ווי זיי האבן געוואלט אנקומען, וועגן די תורה וואס אונז האבן געלערנט. צי וועגן די תורה וואס אונז האבן געלערנט דעמאלטס live, צי פון די טויזענטער מענטשן וואס הערן צו די שיעור און שומע כעונה, איינער וואס הערט צו די שיעור איז אזוי ווי ער לערנט די שיעור, וואס הייסט אזוי ווי? ער לערנט די שיעור. אזוי ווי עטס לערנטס די שיעור יעצט אויך, ווייל מען הערט די שיעור און מען לערנט צוזאמען. So ס'איז נישט נאר חברותא נאר פון אונז פאר חברה דא, ס'איז א שיעור פון 10,000 מענטשן, האסט שוין אמאל געלערנט מיט 10,000 מענטשן? That's basically it. So ווען עטס ווען דו זיצט יעצט אין דיין קאר, אדער אויף דיין דזשים, אויף די bike, אדער ווי נאך, וואס ווי הערסטו אויס געווענליך? אין קאר. קאר איז א שטארקע, איך בין לעכטיג בדרך געווארן זייער פאפולער. אדער מענטשן זיי ארבעטן, זיי האלטן אינמיטן packaging, אדער אנדערע מענטשן האלטן אינמיטן אנדערע עבודות, און זיי מיינען זיי זיצן אליינס אין א corner און הערן צו א שיעור, יעצט זאלט עטס וויסן אז האטס 9999 חברותות דא יעצט. אלע זיצן צוזאמען און לערנט די זעלבע אכט לימודים אדער ניין ווי מען זאגט, און ס'איז א מורא'דיגע זכות, איך פיל זייער humbled ביי דעם אז ס'איז דא, ס'גייט דורך מיין voice, אבער דאס איז א, ס'איז א לימוד וואס איז שוין געשריבן געווארן אפאר הונדערט יאר צוריק, אפאר טויזנט יאר צוריק, און ס'הייבט זיך אן פון אפאר טויזנט יאר צוריק און ס'גייט אזוי, און און איז דאן ביז די הלכה וואס איז די, מוסר איז די לעצטע, 500 יאר צוריק, 400 יאר צוריק, 300 יאר צוריק, but אלע אנדערע זאכן דא זענען טעקסט וואס זענען שוין געשריבן געווארן יארן יארן צוריק, אז אונז היינט אין תשפ"ו קען מען דאס לערנען יעצט. Unbelievable. שוין, so אונז גיימיר אריינגיין יעצט דא, און די סחורה וועט נאך קומען אינדערמיטן, און איך וויל נאכאמאל באדאנקען די sponsors, סיי Artistic Tile, וואס ס'איז מורא'דיג, ווי אפאר פידעלעך. קענען רעדן וועגן, מאכן מענטשן רעדן וועגן tiles. כ'האב געהערט מענטשן זאגן אז עס איז מורא'דיג, ס'איז א genius move געווען. ער רעדט נישט וועגן זיינע tiles, זיינע tiles קענסטו גיין קוקן. איינער וואס זוכט tiles קען גיין זוכן tiles דארטן. אבער יעדער ווייסט וועגן Artistic Tile יעצט, וועגן דעם ניגון וואס מ'האט געזינגען דארט אין א אידישע מאמע. און so איך וואונטש אים הצלחה, און אלע וואס דארפן האבן tiles זאל טאקע גיין אהין. און פאר Perfect, Perfect Restoration. Perfect Restoration די cleaning וואס זיי טוען א געוואלדיגע עבודה און זיי האבן זיי האבן אזוי אומווילנדיג געספאנסערט, ס'איז נישט אומוויליג, יא ווילנדיג, אבער נישט האבן געוואלט, זיי האבן עס געוואלט טון ממש לשם שמים און איך האב עס, איך האב געזאגט אז ס'איז גארנישט, ס'איז נאך אלץ לשם שמים. איך געדענק איך האב אמאל געטראפן איינער פון די, וויאזוי געהייסן ר' אהרן רוט מיין איך האט געהייסן, די ברודער פון טאלצאהן רבי פון טאלצא מוצחי רבי האט געוואוינט דא אין מאנסי יארן צוריק און ער זאגט מיך פשי די טיפס ביסט משמח אידן, וואס פאר א שכר מען באקומט פאר דעם, ער געבט מיך א גאנצע א גאנצע, מ'האט זיך גע walk ט צוזאמען אזוי פון אהיים פון שול, און ער געבט מיך א גאנצע beautiful, אזא שיינע ווי מ'זאגט א compliment slash הספד, ווי amazing דאס איז, זאג האב איך געוואלט אזוי ווי פארוואסערן די זאך, זאג איך אים, עס איז מיין פרנסה, don't make me such a big צדיק, איך מאך פון דעם געלט, דאס איז מיין דאס איז מיין דזשאב. קוקט ער מיך א געבט ער מיך א קוק אן, זאגט ער מיר וואס הייסט? ס'שטייט אז איינער וואס איז א עוסק במצוה פטור במצוה. דאס מיינט צו זאגן אויב א דאקטער איז יעצט busy אדער א אנדערע כלל טוער איז busy מיט עפעס טון א מצוה יעצט איז איז פטור במצוה. יעצט אויב א דאקטער איז busy יעצט צו מאכן יעצט א certain checkup אדער א surgery אדער whatever ס'איז פאר דיך איז ער עוסק במצוה איז ער פטור במצוה אבער ער באקומט גרויס באצאלט. ער טוט עס נישט פאר free, but ס'נאך אלץ גייט דאך אריין אין די גדר פון א עוסק במצוה. מ'זאגט נישט אז נאר טאמער מ'באקומט נישט באצאלט, אויב באקומט מען באצאלט איז עס אויס מצוה. זאגסט ס'דא אסאך דזשאבס אין כלל ישראל. ס'דא מענטשן וואס האבן דאס, ס'דא מענטשן דאס. דו ביסט lucky אז דו האסט, דיין דזשאב איז, דיין וועג פון מאכן געלט איז משמח זיין אידן. so די מצוה גייט נישט אוועק אפילו דו מאכסט געלט דערפון. so וואס האב איך דאס געוואלט זאגן פאר? אז. יא, די וואס געבן sponsorships, און זיי ווילן געבן ממש לשם מצוה, דארפסט זיך נישט דערשרעקן, ס'נעמט נישט אוועק פון די מצוה אז טאמער מענטשן גייען יעצט אנהויבן צו נוצן דיך מער, מענטשן וועלן וויסן מער פון דיך, און מ'וועט אנהויבן צו טון מער עבודות, so כה לחי ממנו ילמדו וכן יעשו, אנדערע אנדערע מענטשן, אידישע קינדער וואס ווילן מאכן פרנסה, זיי ווילן תומך זיין די תורה אין איין צייט, ס'איז א give and take, מ'געבט דא פאר די חק, און ויקח ונתנו, ונתנו גייט ביידע וועגן, you give here and you give back, אז ס'דא 10,000 מענטשן וואס קענען פון דעם, אפאר מענטשן הנאה האבן פון דעם, go for it. שוין, לאמיר אריינגיין צו מיר ווארפן סחורה אין between אויכעט. ס'האבן אפאר אינטערעסאנטע זאכן נאך צו share ן היינט. אונז האבן עס דורכגיין אינמיטן, okay. זאגט די הייליגע, אה, וואו, נאך א זאך, sorry. וויפיל מינוט האלט מען שוין? 8 מינוט, okay. ביי משה הכהן, משה הכהן פריעד האט בר מצוה געמאכט פאריגע וואך. קום אריין דארטן זעה איך א familiar face, ווער? משה גרינפעלד. photographer משה גרינפעלד. אה, זיך אין deja vu. Deja vu איז א French ווארט פאר, ס'איז געשען נאכאמאל יעצט די זעלבע זאך וואס איך געדענק ממש, ער שטייט מיט די קעמערע מיט די זעלבן שמייכל, מיט די קלייענטן, און ער האט א וועג, he has a way how to do it. ס'דא photographers וואס זיי focus ן די עיקר אויף די shot, און אין די process איז די מענטשן ארום ווערן אדער באליידיגט אדער זיי פילן נישט, זיי פילן pressured מיט סטרעס, ער טוט די opposite way around, ער מאכט די עולם אזוי comfortable אז יעדע shot קומט אויס amazing, ער מאכט לאכן, ער מאכט הנאה האבן, ער מאכט די עלטערן זאלן זאלן וויסן וויאזוי מיט די קינדער, און אויב זעהן זיי אז די קינדער זענען אביסל צו stressed אדער די עלטערן זענען stressed, נעמט ער איבער די דזשאב, ער זאגט פאר די מאמע אדער טאטע, דו נעם care, איך וועל פיטערן דאס קינד, איך וועל כה לחי, plus ווען ער האט געמאכט בר מצוה פאר שייעלע, די pictures, within days איז אנגעקומען איז אנגעקומען צו מיין הויז מיט א ריזיגן אלבום, אלע pictures ארויסגע print אין אזא אין אזא מיט numbers אויף דעם, אזוי ווייל ווייסט איך האב נישט קיין צייט זיך שטיין ביים קאמפיוטער יעצט זוכן און דאס, דו האסט יעצט קענסט דורכגיין שבת יום טוב שבועות, קוק דורך מען האט רואיגקייט, anyways I was very happy, און כ'האב געזען אז משה הכהן איז אויך געווען זייער happy, so אז איינער איז happy און נאך איינער איז happy, דעמאלטס כה לחי, ווער ס'דארף א photographer אין סיי וועלכע event, משה גרינפעלד, גרונפעלד מיט א יו, גרינפעלד. okay, לאמיר אריינקריכן דא אין די בהעלותך ליום שני. וכה תעשה, מ'האט געענדיגט פאריגע וואך, מ'האט געענדיגט אום זונטאג האט מען געענדיגט אז מ'זאל מקרב זיין די לוויים און מ'זאל זיי רייניגן. און דעמאלטס האב איך געטייטשט זאל זיי רייניגן וויאזוי? דורך געבן love. זאל זיי געבן recognition, זאל געבן, דא שטייט אבער פונקטליך די instructions וויאזוי זיי צו רייניגן, פארוואס? ווייל ס'איז געווען פון זיי טמאי מתים, דאס טייטש איינער וואס ווערט טמא פון א מת דארף מען געבן. special purification, און דאס איז די סיבה פארוואס מען טאר נישט היינט ארויפגיין אויפן הר הבית אויף די אויף א certain area אויבן איז ממש אז עס כרת טאמער גייט מען ארויף אויבן, ס'דא ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט ביז ווי אדער ביז וואן, ס'דא מענטשן וואס לייגן אפילו נישט אריין די פינגער אין די וואנט פון די כותל, וואס כאטשיג די כותל איז נאר די וואנט פון די foundation ארום די די בית המקדש, ס'איז נישט די בית המקדש אליינס, איז דא מענטשן וואס זיי לייגן אפילו נישט אריין די פינגער דארטן, ס'דא מענטשן וואס גייען אפילו נישט אהין בכלל. אבער דאס איז א אנדערע סיבה שוין. אבער די אמת איז אז ס'איז דא שאלות לגבי לגבי כרת, וואס הייסט? וואס איז נישט אויף כרת? ווייל אונז זעמער היינט טמאי מתים, יעדער איינער איז שוין אמאל געווען ביי א לוויה אדער ביי א בית החיים אדער און במילא זעמער אונז א טמא מת און כדי צו ווערן purified פון טמא מת איז די איינציגסטע וועג דורך אפר הפרה. Now happens to be אז ס'איז שוין היינט דא פינף פרה אדומות אין ארץ ישראל וואס זיי ווערן געהאדעוועט דארטן according to די הלכות וואס מ'דארף האבן, מ'געט זיי נישט קיין עול און אלע זאכן, ס'האט נישט קיין שווארצע האר קיין ווייסע האר און אלע זאכן, און מאת השם hopefully בקרוב בימינו זאל מען שוין קענען דאס מאכן אפר הפרה און זאל מען אלע קענען ארויפגיין נעלה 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 לבית המקדש, און זאל מען שוין זוכה זיין במהרה בימינו כשנים קדמוניות, יא, כימי עולם וכשנים קדמוניות. זיין א גרויסע שמחה. So לאמיר אריינגיין יעצט דא, ביי די לוויים, כדי כדי צו זאלן ווערן purified פון די טומאה מתים, האט מען געדארפט אויף זיי שפריצן די מי חטאת פון די פרה אדומה. So דאס גיימיר זען די פסוק, קאפיטל ח', פסוק ז', וכה תעשה להם לטהרם, אזוי זאלסטו טון צו זיי, זיי צו רייניגן. וויאזוי? הזה עליהם מי חטאת, שפריץ אויף זיי די רייניגונגס וואסער וואס איז געמאכט פון די אפר פרה אדומה, והעבירו שער על כל בשרם, זאל זיי אפגאלן זייער גאנצע גוף completely, וכבסו בגדיהם, און דו זאלסט וואשן זייערע קליידער מיינט צום טובל'ן, וטהרו, און זיי זאלן ווערן גערייניגט. וכדין תעביד להון לדכאיהן, עדי עליהן מי דחטאתו, שפריץ אויף זיי מי חטאת, ויעברון מספר, אפשערער, א מספר איז א אפשערער נאך, על כל בשריהן, אויף זייער גאנצע לייב, ויכפרון לבושיהם וידכון. און זאל ארי', ערגעץ האב איך געזען א פשט פארוואס האבן זיי געדארפט ווערן אפגעגאלט, פארוואס? זאגט רש"י, מציאות בדבר הדש, אה, אז לפי שנתנו כפרה על הבכורות שעבדו עבודה זרה, והקריבו זבחי מתים, והמצורע יקרא מת, האבן זיי געדארפט האבן אזוי ווי א מצורע האט געדארפט ווערן אפגעשוירן, האט מען אויך געטריט די זעלבע treatment פון די שערן treatment. זאגט דער פסוק ווייטער, פסוק ח', ולקחו, און זיי זאלן נעמען פר א שטיר, בן בקר, וואס איז א יונגער רינדער, וואס דאס איז פאר א קרבן עולה. און מנחתו איז א מנחת סולת פון פיין מעל בלולה בשמן אויסגעמישט מיט אויל ופר שני, און א צווייטע שטיר, בן בקר, וואס איז א יונגער רינדער, תקח זאלסטו נעמען לחטאת, געווענליך די חטאת איז געווען א אנדער א שעיר, אבער דא האט מען געברענגט אויכעט א פר, ווי הייסט עס פר שני זאגט רש"י, אזוי פארוואס זאגט ער פר שני, ווייל אזוי ווי די עולה איז געווען אבער נישט געגעסן, די חטאת האט מען אויך נישט געגעסן. ויזבין תור בהר תורה, און מנחתו סילתא דפילא במשך, וסור תנין בהר תורה, תיסב לחטאתם. זאגט די פסוק ט', והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, זאל זיי נענטערן די לוויים פארן אוהל מועד, והקהלת, זאל זיי צוזאמזאמלען, און את כל עדת בני ישראל, די גאנצע געמיינדע פון די אידישע קינדער, ותקרב ית לויה קדם משכן זימנא, ותכנוס ית כל כנישתא דבני ישראל, והקרבת את הלוויים לפני ה', און זאלסט דערנענטערן די לוויים צום פארן אייבערשטן, וסמכו בני ישראל, און די אידישע קינדער זיי זאלן אנלאנען את ידיהם זייער הענט על הלוויים אויף די לוויים, ותקרב. ותקרב ית לויה קדם השם ויסמכו בני ישראל ית ידיהן על לויה, זאגט רש"י שוין פארוואס, ווייל די לוויים ווערן געגעבן א קרבן פון א פארצייאונג אנשטאט זיי, זאל די אידן קומען און שטיין אויף זייער, כאילו אויף זייער קרבן, און זיי זאלן אנלאנען זייער הענט אויף זייער קרבן, אזוי ווי ס'איז די סדר פאר די וואס ברענגען א קרבן פאר א כפרה. ותקרב ית לויה קדם השם ויסמכו בני ישראל ית ידיהן על לויה. יעצט גיימיר אריין אין נביא, צו מ'האט געלערנט שוין נביא אז יהושע האט געהאט א issue מיט זיינע קינדער וואס זיי האבן געווען חתונה געהאט מיט פרויען וואס איז נישט געווען כשר פאר כהונה, און במילא די מלאך דארטן האט געזאגט יגער בך השטן, יא, יגער בך, האט מען, איז יהושע געשטאנען דארטן, און יהושע האט געזאגט, איז זכריה געשטאנען זכריה הנביא און געזאגט אזוי, ויהושע היה היה לבוש בגדים צואים, אז עס איז א expression אז עס איז פארשמוציגע קליידער. Meaning to say, זיינע קינדער האבן אים נישט געגעבן קיין נחת, זיינע קינדער האבן חתונה געהאט מיט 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 פרויען וואס האבן נישט געטארט אלס כהן, און דאס ווערט אנגערופן שמוציגע קליידער, זיי האבן שמוציג געמאכט זיינע קליידער. ואומר לפני המלאך, און פארוואס האט ער געהייסן, וואס איז געווען זיין שולד? די קינדער האבן געטון א פראבלעם, what's your fault? Because ער האט נישט, he didn't do anything about it. ער האט זיי נישט געזאגט גארנישט, ער האט נישט, ער האט עס געלאזט, ער האט עס געלאזט plain געשען. So ואומר לפני המלאך, און ער האט נישט מוחה געווען אין זייער, אין זיינע זין אויף זייערע זינד. אזוי זאגט רשי דא, יא? היה נענש הוא על שלא מיחה בידם. ויהושע ואולי בנין, און ער זאגט שוין קלאר, די תרגום זאגט גלייך דא, וואס מיינט בגדים צואים, ער האט געהאט קינדער, די נאסווען להוין וואס חתונה צו זיי נשים, דלא כשרן לכהונתא, פרויען וואס איז נישט געווען כשר פאר די כהונה, וקוים קודם מלאכים און געשטאנען פארן מלאך, ויען ויאמר, האט דער מלאך זיך אנגערופן צו די אנדערע מלאכים, וואס זענען געשטאנען לעבן אים, ויאמר אל העומדים לפניו לאמר, און ער האט געזאגט פאר אלע אנדערע מלאכים וואס זענען געשטאנען דארטן אזוי צו זאגן, הסירו הבגדים הצואים מעליו, נעם אוועק די פארשמוציגסטע קליידער פון אים, דאס מיינט שייד אפ די גוי'אישע ווייבער פון זיינע זין. ויאמר אליו, און דער מלאך האט געזאגט צו אים, ראה, זע, העברתי מעליך עוונך, איך האב אוועקגענומען פון דיין זינד פון דיך, והלבש אותך מחלצות, און איך האב באפוילן דיך אנצוקליידן מיט שיינע מיט ווייסע בגדים מיט זכיות, אז זאלסט נישט ווערן גערעכנט אויף א שלעכטע זאך. ואז אמר למשמשים קדמאי למימר, ואמר ליה ויפג נשין דלא כשרן לכהונתא מביתו, ואמר לחזאי זה, די איידיעס האבן נאך חובך, פארבישעך די זאכן זאכן מיט ריינע קליידער. ואומר, און איך, זכריה, האב געבעטן, ישימי צניף טהור על ראשו, געבעטן רחמים, זאגט רשי, ביקשתי רחמים עליו, געבעטן רחמים אויף יהושע און געזאגט, זאל מען ארויפלייגן א ריינעם הוט אויף זיין קאפ, you know, purify אים, ווייל עס איז זיין, עס איז נישט זיין קינד, עס איז נישט זיין שולד וואס זיינע קינדער האבן געטון וואס זיי האבן געטון, so זאל ער באקומען, ער deserve ט די צניף טהור על ראשו. איז טאקע געווען אזוי, וישימי הצניף הטהור על ראשו, ער האט צוריק באקומען דאס טייטש, ער האט צוריק באקומען status פון כהן גדול אלס מיט ריינע קליידער, וילבשהו בגדים, און מ'האט אים אנגעטון מיט שיינע בגדים, וואס מיינט די זכיות, ומלאך השם עומד, און די מלאך פונעם אייבערשטן איז געשטאנען דארטן, ואמר אז שבי מצנפו מצניפו דחיא אריישי, ושבי מצניפו דחיא אריישי ועשבי איצו דקישלא כהינתא מלאך להשם קוים. ויועד מלאך השם ליהושע לאמר, און דער מלאך פון אייבערשטער האט מסר געווען אין יהושע אזוי צו זאגן, ועשה מלאך להשם ביהושע למימר, וואס האט ער אים געזאגט? אונז וועלן מיר זען אם ירצה השם מארגן, קומענדיגע שיעור וועלן מיר זען וואס איז פארגעקומען דא, אונז וועלן מיר זען פארוואס די הפטורה האט צו טון מיט די פרשה פון די תורה, פון די תורה פון די פרשה, וויאזוי ער רעדט וועגן די די מנורה, און די גאנצע details פון די מנורה, וועט מען זען אויך ביי די וואכעדיגע פרשה בהעלותך את הנרות, יאירו שבעת מפני המנורה, רעדט מען אויך וועגן די מנורה. יעצט גייען מיר אריינגיין ווייטער אין תהלים. ס'האט מען אנגעהויבן נעכטן האט מען אנגעהויבן ספר ראשון פון תהלים, און אזוי גייט עס גיין דורכאויס די גאנצע קומענדיגע פאר חדשים ביז ווילאנג ס'ענדיגט זיך די cycle, גייט עס גיין יעדן טאג נאך א חלק פון תהלים, לויט די ספרים, אזוי ווי חומש חומשי תורה איז צוטיילט אין פינף חומשים, אזוי אויך די ספר תהלים איז אויך צוטיילט אין פינף ספרים, און דאס זונטאג לערנט מען אנהייב פונעם ספר ראשון, און מאנטאג הייבט מען אן פון קאפיטל מ ב וואס דאס איז ספר שני. און מיר גיימיר אריינגיין דא אין למנצח משכיל לבני קורח, ס'האט מען שוין גערעדט וועגן דעם אז די בני קורח איז געווען אזוי, ס'איז געווען בשעת ווען קורח איז געווען געמאכט די גאנצע מחלוקה, איז ער געווען זייער פאפולער, גרויסע ריזיגע עולם איז געווען מיט קורח, די קרחונים זענען געווען fully in, און די משה מיט האבן זיך גע struggle ט דארט מיט מיט זייער זאכן, און at the end, towards end האט די בני קורח דריי קינדער האבן זיי געזאגט נא אה, אונז בלייבן מיט די leader, אונז בלייבן מיט משה רעיא מהימנא, און זיי זענען נישט מיטגעגאנגען מיט די עצת פון קורח, און ווען ס'איז געשען טאקע די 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 story אז די די ערד האט געעפנט אויף, יא אין צוויי וואכן ארום גייט מען זען די גאנצע story, ס'איז די ערשטע האט זיך די ערד האט זיך געעפנט און אלעס איז איינגעזינקען, איז די בני קורח לא מתו, זיי זענען געבליבן אין די manhole אזוי, אלעס איז אריינגעפאלן, און זיי האבן דארטן האבן זיי at one האבן זיי געזען א מורא'דיגע נבואה, זיי האבן געהאט א download פון א נבואה, זיי האבן געזען וויאזוי עם ישראל גייט דריי מאל ווערן פאר פארגלוסט, ביז ווען זיי גייען זיי גייען צוריק קומען צום בית המקדש ultimately, און in between די בענקעניש און די yearning וואס גייט זיין פאר פאר די connection וואס מען האט מיטן אייבערשטן וועט זיין מורא'דיג שטארק, און אין די נבואה האט ער געזאגט די. איז האט ער געזאגט צו דוד המלך האט געזאגט בנבואה ברוח קדשו וואס זיי האבן געזאגט, but די point איז געווען, אין דעם שטייט דריי מאל מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עלי, הוחלי לאלקים, דריי מאל פאר די בית המקדש וואס מען בעט אז זיי זאלן צוריק קומען אז אז דער אייבערשטער זאל זיך צוריק באווייזן און זאל מען קענען זען דעם אייבערשטן, און די pain וואס איז פארגעקומען in between ווען ווען די מענטשן זענען, וואס נעמען די בענקל? so די pain וואס איז פארגעקומען אין די אין די די גלות ווען ווען די אידן זענען אין גלות און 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 אלע גוים לאכן און זאגן הא you chosen people, chosen nation, הא? עטס ליידטס ענק צוזאם צרות, ווי איז ענקער גאט, הא? ווי איז ענקער גאט? די איה אלוקיך. ס'איז אזא painful זאך געווען ווייל אשר בחר בנו מכל העמים, האסט זיך אונז יא אויסגעוועלט, און אזויפיל צרות מאכן מיר אונז מיט, ווי ביסטו טאקע? מען פרעגט אזוי קלי למה עזבתני, יא? so די די pain פון פון פילן אזוי, פארשטייט זיך אז אדרבה דער אייבערשטער האט זיך אונז קיינמאל נישט פארלאזט, ס'איז נאר א הסתרה, און ס'איז שבתוך ההסתרה, אבער בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, אפילו אין די הסתרה געפינט ער זיך דארטן, מען דארף עס נאר גלייבן און וויסן, but מען זעט עס נישט אפן אסאך מאל ווייל ס'איז אזויפיל pain, און די pain האט קורח, בני קורח האבן עס experienced, און זיי האבן עס expressed אין די ווערטער דא. ס'הייבט זיך אן די קאפיטל מ ב אזוי, למנצח קאפיטל מ ב פסוק א', למנצח משכיל לבני קורח. דאס איז א א די קינדער פון קורח, אסיר, אלקנה און אביסף זאגן דעם הסבר, און זיי זאגן נביאות אויפן גלות און חורבן בית המקדש, אז מען זאל מתפלל זיין די גאולה. די מצודות טייטשט משכיל, למנצח משכיל לבני קורח. דאס איז א קאפיטל וואס מען דארף נוצן שכל אז דאס איז א תפילה וואס מען קען בעטן פאר די גאולה. so ס'איז א figure it out, טייטש אסאך קאפיטלעך תהלים וואס מען ווייסט נישט פונקטליך וואס דאס איז פאר, און מען דארף עס דורכטראכטן און דורכקלוגן און זען אה, דאס איז פאר די גאולה. so דאס איז אויך איינע פון די קאפיטלעך, און עס זען אז אלע קאפיטלעך איז דא א סגולה פאר דעם, וואס דורכאויס די יארן זעט מען קלאר וואס דאס איז, פארוואס איז דאס געווען, פארוואס איז די קאפיטל דא, וואס איז די סגולה פון די קאפיטל, אסאך וואס אונז ווייסט מיר, אסאך וואס איז זייער אפן, מ'וויל דאנקען די אייבערשטער, so מ'איז מזמור לתודה, און ס'איז דא מען בעט א תפילה, אשא עיני אל ההרים, און ס'איז דא זאכן וואס זענען זייער אפן, און נאכדעם איז דא זאכן וואס מ'דארף אריינקוקן און זען די מפרשים ווי זיי זאגן עס. so. און צייכן משכיל פון א קורח, און הייבט אן, כי איל תערוג על אפיקי מים, כי נפשי תערוג אליך אלוקים. ס'דא א bunch ניגונים אויף די ניגון, אבער ווען עס טייטשן, עס הערן די טייטשן ווערטער צו פארשטיין פארוואס די ניגון איז אזוי וויינענדיג און בעטנדיג, ווייל ס'איז כי איל תערוג על אפיקי מים, so אלע animals, זיי דארפן צוקומען צו וואסער, fresh water איז זייער important פאר זיי. איז דא צייטן זיי האבן שוין געגעבן אלע עסן, זיי בעטן זיך זיי דארפן האבן וואסער. גייט מען צו די אייל, די אייל האט א מורא'דיגע וועג ווי אזוי ער בעט, ער ממש איז זיך מכניע completely און ער שרייט אויס מיט אזא אמת'דיגקייט, אזא לשון פון ערוק, אזוי ווי יעדע animal האט א וועג ווי אזוי ער שרייט און וועג ווי אזוי ער express ט זיך, און יעדער האט א עקסטערע נאמען, יא? אריה שואג, ער שרייט א שואג, ער איז א, יעדע קאפיטל איז דא, יעדע animal האט זיין נאמען, א אייל איז תערוג, ערוק איז איז א וועג פון נישט אויסשרייען מיט געוויין, און און דאס איז וואס די אידן זענען צוגעגליכן צו דעם, כאיל תערוג על אפיקי מים, אזוי ווי דער אייל וואס שרייט און שרייט, איך דארף וואסער פאר מיין לעבן, איך דארף וואסער פאר מיין connection צו צו life, איך דארף וואסער כדי צו קענען survive ן, איך דארף וואסער because איך בענק איך בענק זיך נאך וואסער, איך דארף עס האבן אזוי שטארק, כן נפשי תערוג אליך אלקים, אזוי אויך מיין נפש, מיין נשמה, וויינט וויינט זיך אויס, מיין גוף איז האלט אין איין באקומען, מיין נשמה איז אזוי דארשטעריג, מיין נשמה בעט זיך אזוי שטארק, איך וויל אויך צוקומען צו די צו די satiation, איך וויל אויך האבן וואס איך בענק מיך אזוי שטארק נאך. כן נפשי תערוג אליך אלקים, אזוי שרייט אויך מיין נפש צו דיך, רבונו של עולם. צמאה נפשי לאלקים, איך בין דארשטעריג, מיין נפש איז אזוי דארשטעריג פאר דיך, פאר געטליכקייט, און דאס איז לקל חי, צו דער לעבעדיגער גאט, מתי אבוא, ווען וועל איך שוין קענען קומען ואראה און זען פני אלקים, זען, וועלכע מענטש קען זען דער אייבערשטער? נאר, אזוי ווי שטייט, שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, דארף מען זיך באווייזן, so די גמרא אין חגיגה זאגט לראות ולהיראות, סיי אז די מענטש זאל זיך, מען זאל זיך באווייזן פארן אייבערשטן, און סיי אז אונז זאל מען זען די השראת השכינה. און דאס ווער ס'האט געזען דעמאלטס איז געווען אזא connection, ווער ס'איז געקומען פאר די שלש רגלים האט געפילט די connection און געזען די connection דארט מיט אזא מין געטליכקייט, אזוי מ'האט נישט געהאט די בית המקדש in between, און אזוי ווי אונז האמיר יעצט, איז דא אזא בענקשאפט, נאך און דעמאלטס איז נאך געווען א קורצערע צייט, so די מענטשן וואס האבן נאך געדענקט איז געווען א מורא'דיגע בענקשאפט. אבער די יונג, אונז, אונז דארף מען שוין, אונז גיימער שוין מיט אזא, אונז זאגן שוין נאך, און אונז גלייבן מיר שוין, אונז האפן מיר שוין, אבער די, דאס איז נאך א גרעסערע pain, דאס מיינט צו זאגן אונז זעמיר שוין אזוי ווייט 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 אוועק, that we don't even know what we're missing. So צמאה נפשי לאלקים, מיין מיין נפש איז אזוי דארשטיג פאר דיך גאט, לקל חי פאר דער לעבעדיגער גאט, מתי אבוא, ווען וועל איך שוין קומען ואראה, און איך וועל קענען זען, פני אלקים. און וועגן דעם שטייט די דריי מאל מה תשתוחחי נפשי, קעגן די דריי מלכיות, מלכות בבל, ס'איז געווען די ערשטע, נאכדעם יוון, ס'איז געווען די Babylonians, די Greeks, און אדום, אדום איז ווער? די western world, וואס? עשיו, די Americans, די אונזער, אונזער, ווי אונז זעמיר יעצט, אונז האלט מיר אינמיטן די אדומי. היתה לי דמעתי לחם יומם ולילה. וויפיל צמאה נפשי'ס קענסטו? כאיל תערוג'ס? ווער קען, קענסט כאיל תערוג'ס? ס'איז דא איינער פון משה גאלדמאן וואס גייט כאיל תערוג על אפיקי מים על אפיקי מים כן נפשי כן נפשי תערוג אליך אלוקים אוי צמאה נפשי לילה אוי צמאה נפשי לאלוקים אוי מתי אבוא ואראה פני אלוקים. נאר דא אנדערע. ווי גייט עס נאר? דאס קען איך נישט. וויאזוי גייט עס? אה. כן נפשי תערוג אליך אלוקים. וויאזוי גייט מתי? נא. כאיל תערוג על אפיקי מים כן נפשי תערוג. יעדער לויט זיין עידזש קען זיין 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 שטיקל. נאכדעם איז דא כ וויאזוי? צמאה נפשי לאלוקים אוי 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 לקל חי מתי. ס'איז דא אסאך פון די ניגונים אבער אלעס איז געגועים און שריים. און די מעלה פון דעם וואס אונז גיימיר האבן די נעקסטע פאר וואכן און חדשים איז אז כמעט יעדן טאג גיימיר צו האבן א ניגון. ווייל תהילים איז שירה ותשבחות און ס'איז איינע פון די ספרים וואס האבן די מערסטע ניגונים. גייסט אריין יעדן צווייטן קאפיטל איז דא ניגונים, ס'איז דא ניגונים וואס דו קענסט און ס'איז דא ניגונים וואס דו קענסט נישט. אין די קאפיטל אליינס איז דא דריי פיר ניגונים וואס צו מיר זען as it goes ווייטער. היתה לי דמעתי גיי מיר ווייטער לחם יומם ולילה וואס איז דאס? איז אזוי ווען איינער איז שוין אמאל געווען אין pain און מ'זאל נישט וויסן פון דעם, but anybody וואס איז שוין אמאל דורכגעגאנגען א געפערליכע painful זאך האט נישט קיין אפעטיט צו עסן. וואס הייסט? ביסט זאט? איך האב שוין גענוג אפגעוויינט, מיין טרערן איז געווען מיין ברויט. meaning to say, א נארמאלער מענטש, ער עסט אביסל ברויט, ווערט ער זאט. און ער דארף שוין נישט עסן נאכדעם. ס'איז דא א מענטש וואס איז אין אזא מין painful פלאץ, ער האט שוין אזויפיל צוזאמגעוויינט, ער קען נישט עסן, ער קען נישט טרינקען. איי זאג מיר, דו ביסט זאט? ווי ביסטו זאט? אוי, ווען דו וואלסט געווען וויפיל טרערן איך האב שוין פארלאזט, וואלסטו נישט געפרעגט די קשיא, ווייל דאס איז געווען מיין ברויט. היתה לי דמעתי, ס'איז מיר געווען, מיין טרערן איז געווען לחם, מיין ברויט. און די ברויט איז דא וואס עסן פת שחרית און ס'איז דא וואס עסן ביינאכט, פאר מען גייט שלאפן עסט מען נאך א supper. מיין פרישטאג, מיין supper, אלעס איז געווען טרערן, איך האב אזויפיל צוזאמגעוויינט שוין. היתה לי דמעתי לחם יום ולילה. באמור אלי, ווען די חברה, די אלע שונאים האבן מיר געזאגט, כל היום, א גאנצן טאג, איה אלהיך, ווי דיין גאט, הא? ווי דיין גאט? ער, ער, ער קוקט זיך אום אויף דיר? ווען מען האט אונז אריינגעפירט אין אין וואגאנען און וואגאנען אריין אין די לאגער, רעכטס, לינקס, רעכטס, לינקס, און אלעס האט מען אויסגעשריגן, גאט, ווי ביסטו? מען האט אויסגעוויינט, מען האט אויסגעשריגן דארט, מען האט געזען דער קלויזענבורגער רבי האט פארלוירן זיין ווייב מיט 11 קינדער. א א מין, א מין געשריי, איך דארף ברויט יעצט? איך דארף מיין סענדוויטש יעצט? דער קלויזענבורגער רבי האט געוויינט, לא אמות כי אחיה, ווי שטייט דארטן? לא המתים יהללו יה ולא כיורדים ניין. ולמוות לא נתנני, ווי שטייט? יסר יסרני כאב, באשעפער האסט מיך אזוי געשטראפט, ווייסט פארוואס? ולמוות לא נתנני, מיך זאל נישט געבן קיין טויט. האסט מיך געלאזט לעבן. וואט א שטראף. מיינע 11 קינדער און מיין ווייב האסטו גענומען, מיך האסטו געמוזט לאזן דא. וואט א שטראף. די pain וואס איך גיי דורך, זיי זענען אין א גוטן פלאץ, אבער איך בין דער געשטראפטער אז איך בין געבליבן דא. What a painful, what a painful statement דאס איז. דאס מיינט עס. היתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, מיין טאג און מיין נאכט, ס'גיסט זיך מיט טרערן, דאס איז מיין ברויט. ואמור אלי כל היום איה אלקיך. Wow. שוין, יעצט גיימער אריינגיין אין משנה. די משנה, מסכת פסחים, פרק ב'. מ'הייבן מיר אן יעצט דא ווייטער וועגן די נעקסטע subject פון אפאר subjects וואס מ'גייט discuss ן דא אין די משנה. ס'איז דא, וויפיל משניות איז דא דא? אכט משניות. לאמיר אריינגיין גלייך. סאו מ'האט געלערנט פאריגע וואך איז געווען א שיטה פון רבי גמליאל אז ביז וועלכע שעה מ'קען עסן חמץ, right? לאמיר זען דא אינעווייניג פאר א רגע. וועסטו זען דא אינטערעסאנטע זאך, אז רבן גמליאל זאגט, אין וועלכע משנה איז עס? וועלכע היי? ווייס? ווי איז עס? וואס? ני, מען דארף מאכן חזרה. ס'איז א לאנגע שיעור געווען, okay, משנה ד'. יא? אה, איך קוק אריין אין בהעלותך, אה, איך בין לעבעדיג. דאך, עס איז דא א ר' גמליאל אין בהעלותך אויך, עס איז זייער אינטערעסאנט, זכריה. okay, so אין פרשת נשא איז א לאנגע צייט צוריק געווען, okay, I don't blame you. יא, נשא בית. האסט עס? משנה ה'? so ס'איז דא דארט אן הלכה. דער רבי גמליאל זאגט וועלכע שעה, אה, דא ביסט נאך היי, ביסט געווען גערעכט, זעסטו? עס קומט שיעור קומט צוניץ. רבי גמליאל אומר חולין נאכלין כל ארבע, ותרומה כל חמש, ושורפין בתחילת שש. so מען קען עסן חולין ביז די גאנצע פערדע שעה, תרומה קען מען עסן די גאנצע פיפטע שעה, און פארברענען אנהייב פון די זעקסטע שעה. אויף דעם ארויף גייט ער יעצט זאגן אזוי. כל שעה שמותר לאכול, די גאנצע צייט וואס מען מעג עס עסן, איז נישט נאר ער קען עס עסן, נאר מאכל, מען קען עס אויך געבן צו עסן לבהמה, פאר די בהמות, לחי פאר די חיה, לעופות אויך פאר די עופות. און די גמרא גייט שוין רעדן, פארוואס רעכנט ער אויס אלע דריי? איך מיין, בהמות ווייס איך שוין נאך אלע אנדערע. ניין, ביי בהמות וואלט איך געוואלט מיינען, ווייל ווען א בהמה עסט עס אויף, וואס געשען מיט די חילוק? די בהמה, ווייל זי עסט געווענליך אלעס אויף, וואלט איך געזאגט אז נאר א בהמה, אבער א חיה נישט, ווייל א חיה לאזט דאך עס איבער, קען עס אויך צוקומען צו בל יראה, וועגן דעם דארף מען שטיין אויכעט, חיה אויכעט. און אויב וואלט געשטאנען נאר חיה, וואלט מען געקענט מיינען אז א חיה מעג מען, ווייל וואס זי לאזט איבער באהאלט זי, און ממילא זעט מען עס נישט. וועגן דעם שרייבט מען אויכעט בהמה. און פארוואס שטייט עוף? ווייל מען האט שוין גערעדט וועגן חיה בהמה, רעדט מען שוין אויך וועגן עופות. דאס איז די גמרא. און מוכר לנכרי, מען מעג עס פארקויפן פאר א גוי, און מותר בהנאתו, און מען מעג הנאה האבן אין דעם אין די זעקסטע שעה. אויב מען האט אפגעברענט די חמץ פאר די זעקסטע שעה, מעג מען פון דעם הנאה האבן אפילו אום פסח, אבער עסן פון דעם טאר מען נישט. עבר זמנו, איינמאל עס איז שוין אריבערגעגאנגען די צייט וואס מען מעג האלטן די חמץ, אסור בהנאתו, איז אסור הנאה צו האבן, ולא יסיק בו תנור וכיריים, מען זאל נישט נוצן דאס צו קענען אנהייצן די oven אדער די steam אדער די געז רעין whatever ס'איז, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אין ביעור חמץ אלא שריפה, ווען מ'קומט מבער זיין די חמץ, פארברענען די חמץ, קען מען עס טון נאר דורך שריפה, מ'פארברענט עס, אזוי טוט מען עס טאקע, אונז גייען ווען מ'פארברענט די חמץ, חכמים האבן געזאגט אז ס'איז דא נאך א וועג, אף מפרר וזורה לרוח, מ'מאכט פיצי ברעקלעך, און מ'לאזט די ווינט עס אוועק פליען, או מטיל לים, אדער מ'לייגט עס אריין אין ים, אבער האט זיך געשטעלט א מורא'דיגע קשיא פארוואס נוצט מען נישט אזוי, פארוואס טאמער איז טאקע פארברענט מען עס? האב איך געטראכט אז א ווערטל, ווייל קוק אן ביי תשליך, ביי תשליך נעמט מען נאר איין פיצי ברעקל אריין געווארפן אין די ים, קוק אן ס'ווערט ממש, ס'קוקט אויס ווי עפעס א לאקשן קוגל דארטן, אלעס אריינגעווארפן, דאס איז נאר פון א טראפקעלע עבירות, ווייל מ'האלט דאך שוין נאך סליחות, מ'האלט שוין נאך נאך כפרות אסאך פון די מענטשן, ס'איז שוין איבערגעבליבן קוים וואס, און ס'איז ממש polluted די גאנצע וואסער, שטעל דיך פאר ווען אונז נעמען אלע חמץ וואס אונז ווארפן אריין אין די אין די דאס, אין די fire department דא, וואלט מען עס אריינגעווארפן אין וואסער, רחמנא לצלן. so וועגן דעם איז גוט עס ווערט פארברענט, איין טאג די fire department איז busy, מצילי אש, אלע אונזערע היימישע דא, יעדער שטייט און ס'איז לעבעדיג, מען קומט אהיים און ביז אחר של פסח שמעקט די שנאוצן פון, דאס איז נישט אויסגערעדט, okay. סעיף ב', חמץ של נכרי שעבר עליו הפסח, וואס הייסט? דאס הייסט חמץ חמץ פון א גוי וואס איז דורכגעגאנגען פסח מותר בהנאה, מעג א איד הנאה האבן פון דעם, ושל ישראל, און חמץ פון א איד וואס איז אריבערגעגאנגען אויף אים די פסח, אסור בהנאה, טאר מען נישט הנאה האבן פון דעם, וועגן דעם שטייט געבאקן נאך פסח, ווייל אויב עס איז אריבערגעגאנגען די דאס, וואס מען נישט נעמען פאר ס'שטייט, פארוואס איז עפעס א חילוק צווישן א חמץ פון א נכרי און פון א איד, ווייל ס'שטייט לא יראה לך שאור, ס'זאל נישט ווערן געווען פאר דיך, מיינט צו זאגן לך פאר דיך און נישט פאר א נכרי. משנה ג', נכרי, שהלוה את ישראל על חמצו, ער האט פאר פסח געבארגט געלט צו א איד, על חמיצו, אויף א איד'ס חמץ אלס א משכון, ער זאגט געב מיר די די sandwich, די פאסטא, געב מיך דאס, אויף אלס א משכון, אחר הפסח, נאך פסח, מותר בהנאה, מעג מען פון דעם חמץ הנאה האבן. און דא רעדט מען פון אז די חמץ איז געלעגן ביי די גוי אין שטוב, און די איד האט נישט באצאלט צו די צייט, קומט אויס אז עס איז שוין געווען די גוי'ס חמץ פאר פסח אן. אבער וישראל שהלווה, אויב א איד וואס האט געבארגט פאר פסח געלט את הנכרי צו א גוי, על חמיצו אויף זיין חמץ אלס א משכון, איז די דין אחר הפסח אסור בהנאה, נאכן פסח איז נישט קיין הנאה, אויך רעדט מען פון דעם אז די חמץ משכון זאל זיין זיין צום פריער אן, אויב ער וועט נישט באצאלן ביי א געוויסע צייט און די חמץ איז געלעגן ביים איד און די גוי האט אים נישט באצאלט. חמץ שנפלה עליו מפולת, א חמץ איז ארויפגעפאלן אויף אים, ס'איז איינגעפאלן א גאנצע בילדינג אדער א הויז אדער א בודקע, ס'איז אויפגעפאלן אויף אים, און אינעווייניג מ'ווייסט ס'איז דא חמץ דארטן, ווייל ס'איז דא א ריזיגע בארג יעצט אין debris, מ'קען נישט צוקומען צו דעם, הרי כמבעיר הייסט עס אזוי ווי ס'איז שוין געווארן פארניכטעט ווייל מ'קען נישט צוקומען דערצו. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל זאגט אז ס'האט א limit, ס'קען נישט זאגן אה ס'איז אלעס איינגעפאלן און דארטן א טראפ שטעקט זיך ארויס א sandwich, ס'איז גארנישט איינגעפאלן. ניין, ס'האט א שיעור אז וואס? כל שאין הכלב יכול לחפש אחריו, די search dogs גייען ארום, הוף הוף, און די משנה זאגט די שיעור פון די search dogs איז, דאס קען ער וויסן וועגן אלס מציל, ווי לאנג קען א dog שמעקן, ווי ווייט קען א dog שמעקן? ווענדט זיך ווי עס איז אין די וועלט, זייער ווייניג. נישט יא, so ער זאגט די גמרא, די גמרא זאגט אז ס'רעדט פון 3 טפחים ערד. און ס'מאכט sense ווייל דו זעסט אין די airport די dogs קומען צו, זיי שמעקן נישט פון דערווייטענס, זיי גייען ביז דיין suitcase זיי לייגן אריין די נאז אין די zipper. אזוי ארום יא? so די search dogs האבן אויך א limit וויפיל זיי קענען שמעקן. so ביי די rubble זיי גייען ארום, אויב זיי קענען שמעקן עפעס אויבן 3 טפחים אריין, אז זיי שמעקן צו טיף אריין, דארף עס זיין עפעס א מורא'דיגע ערנסטע חשוב'ע הונט צו קענען דאס טון, I guess, right? וועלכע dogs זענען די search dogs געווענליך? נישט קיין puppies. די bloodhounds? Attention. שדכנים. לחיים. משנה ד'. האוכל, אויב איינער, ס'טייטש א ישראל, נישט קיין כהן, עסט תרומת חמץ, עסט חמצ'דיגע תרומה, ביי פסח און פסח בשוגג, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה, משלם קרן וחומש. ס'דא אזוי, ס'דא א הלכה אז א ישראל אדער א לוי וואס עסט תרומה בשוגג, דארף ער באצאלן די כהן אזויפיל וויפיל ער האט געגעסן, דאס איז די קרן, און ער דארף צולייגן אויך נאך א פערטל פון די קרן, וואס צוזאמען דארף ער געבן א פינף פערטל, וואס הייסט five quarter, פונעם קרן. די פיפטע פערטל הייסט א חומש. ער באצאלט נישט מיט געלט, נאר מיט תבואה אדער מיט פרוכט פון חולין און זיי ווערן תרומה. זאגט די משנה דא אז כאטשיג חמץ אום פסח איז דאך גארנישט ווערד בעצם, נאר ווייל דאס באצאלן פאר עסן תרומה בשוגג איז דאך נישט אייגנטליך קיין באצאלונג, ווייל ער קען דאך נישט געבן קיין געלט, עס איז ווי אזוי ווי א קרבן, וועגן דעם מוז ער עס אויך באצאלן פאר חמצ'דיגע תרומה אום פסח. דאס איז אבער בשוגג, אבער במזיד, אויב ער האט געגעסן א חמצ'דיגע תרומה ביי פסח און במזיד, פטור מתשלומין, איז ער פטור פון צו באצאלן פון די ווערט פון תרומה, פארוואס? ווייל ווען ישראל עסט תרומה במזיד באצאלט ער פארן כהן מיט געלט. אזוי ווי ווען מען נעמט א ווען מען גנב'עט מען נעמט פון איינעם א זאך, און דאס געלט ווערט נישט קיין תרומה, אזוי ווי אין חמץ אום פסח איז אסור בהנאה, האט די ישראל גארנישט צוגענומען פונעם כהן, און מיט מי עצים און אויך אפילו פון דעם וויפיל ס'וואלט ווערט געווען אויף האלץ. משנה ה. אלה דברים שאדם יוצא חו, יעצט גייט מען רעדן וועגן מצות. מען גייט עסן מצות. so מצות, וויאזוי מאכן מצות? אונז ווייסט מען שוין. ווער ארבעט אין די מצה bakery דא? קיינער נישט? דו האסט געארבעט אין די מצה bakery דאס יאר? so דו ווייסט. איינמאל שוין. so וואס לייגט מען אריין אין די מצות? צוויי ingredients. מעהל מיט קריסטליכע בלוט. לייגט מען נישט אריין, הא? מעהל מיט וואסער. That's it. So דא גייט ער רעדן וועלכע מין מעהל מען קען נוצן. ווייל היינטיגע צייטן איז שוין דא אלע מיני flours. ס'איז דא tapioca flour, ס'איז דא rice flour, coconut flour, potato starch flour, די אלע זאכן מעג מען נוצן. נישט אלעס, ווייל rice הייסט קטניות, אבער די אנדערע, אפילו ס'הייסט flour, coconut flour, די אלע זאכן מעג מען נוצן. אבער וואס וואס מעג מען נוצן ווייל ס'איז נישט קיין חמץ, אבער anything וואס איז חמץ איז מעג מען נוצן פאר מצה. Anything וואס זאל ווערן געווארן חמץ מעג מען נוצן פאר מצה. וועלכע פון די זאכן? ס'דא פינף מינים וואס מען קען, פינף מיני grains, און ער גייט אויסרעכענען וועלכע מינים. איינער וואס שוין יוצא יוחמד דאך וואס וואס א מענטש קען יוצא זיין זיין חוב צו עסן א כזית מצה ביי פסח און פסח. ביי חיטים, מעהל פון ווייץ, ביי שעורים איז גערשטן וואס ווערט אנגערופן barley. ביי כוסמין, אונז ווייסט מען שוין וואס כוסמין מיינט ווייל מען לייגט ארויף א sticker פון די מצה box איז כוסמין, אז דאס איז וואס? Spelt. אלס קינד האב איך אייביג געמיינט ס'שטייט ס'פעלט, אז די פון די פעלט אביסל, ס'פעלט, so ס'איז ביליגער יעצט ווייל דאס פעלט אביסל, אבער ס'איז spelt, און ביי שיפון, עס איז נישט קיין עכטע מצה, ס'איז א joke געווען יעצט, אז ס'איז נאכנישט געווען קיין spelt מצות דעמאלטס, אבער עס איז גאנץ גוט, okay. ובשיפון איז מעהל פון rye, וואס הייסט ווערט אנגערופן rye, אלע די די Jewish bread איז געמאכט rye bread, יא, rye די pastrami sandwiches איז געמאכט מיט rye. ובשיבולת שועל איז דאס איז אין אידיש הייסט עס האבער, אבער אין ענגליש הייסט עס oats, יא. נאר פון די זאכן קען מען מאכן מצות. ויוצאין, און מען איז אויך יוצא די מצוה פון עסן מצה בדמאי, דמאי מיינט צו זאגן א זאך וואס איז דמאי, איך ווייס נישט אויב עס איז געווארן אפגעשיידט צו נישט, ווייל ס'איז תבואה פון עם הארץ. so במילא קען מען עס אויך נוצן פאר מצה. ומעשר ראשון שנטל תרומתו, די מעשר ראשון וואס מען האט אראפגענומען זיין תרומה, במעשר שני, און מעשר שני, און מיט מעשר שני, והקדש, מיט הקדש שנפדו וואס זענען שוין אויסגעלייזט געווארן, און דאס איז פאר די ישראלים. והכהנים, און כהנים זענען מקיים די מצוה פון עסן אויך בחלה ובתרומה, וואס דאס קומט זיך פאר זיי, און מען מאכט מצות פון דעם מעג מען עס עסן, אבל לא בטבל, נישט מיט טבל, טבל מיינט צו זאגן אז עס איז נישט געווארן גע'מעשר'ט, דאס טאר מען נישט, ולא במעשר ראשון שלא ניטל תרומתו, וואס מען האט נישט גענומען אפגעשיידט קיין תרומה, ולא במעשר שני, און נישט במעשר שני והקדש און מיט הקדש שלא נפדו, וועלכע מען האט נישט אויסגעלייזט. חלות תודה, די מצות פון חלות פון א קרבן תודה, וואס הייסט, ווען מען געברענגט א קרבן תודה האט מען געדארפט ברענגען amount פון חלות, חמצ'דיגע חלות, און א 10 מצות, right? פארקערט? 30 חמצ'דיגע חלות און 10 מצות, ניין? יא, 40 חלות, 30 זענען מצה און 10 חמץ, פארקערט, יא. ס'איז געווען 40, 40 basically חלות ווערט עס אנגערופן. so פון דעם איז געווען, וואס זענען געווען 30 זענען מצה, יעצט קומט פסח, קען איך עס נוצן? מעג איך עסן פון דעם? און זעלבע זאך מיט רקיקי הנזיר. רקיקי הנזיר איז אזעלכע crackers וואס מען האט יעצט געלערנט אין די פרשה, אין פרשת נזיר, יא, פאריגע וואך, אז מען דארף ברענגען רקיקי, crackers, רקיקי דינע מצות, וואס איז אויך געווען בעצם מצות. עשאן, אויב א מענטש האט זיך געבאקן לעצמו פאר זיך, כדי צו ברענגען א קרבן תודה אדער קרבן נזיר, אין יוצא מהם, נישט יוצא מיט זיי, ווייל ס'שטייט, ושמרתם את המצות, אז די מצות דארפן זיין שמירה פון אנהייב אן, מ'דארף עס קענען אינגאנצן זיין לשם מצות מצוה, לשם מצות מצוה, ס'מוז זיין לשם מצות מצוה, דו מאכסט עס לשם נזיר, לשם תודה, און יעצט פלוצלינג, אה, כ'האב געמיינט צו זאגן מצה, excuse me, excuse me, excuse me, fake news, אראפ. עשאן, אויב האט זיך געמאכט למכור בשוק, נישט דווקא פאר א קרבן תודה נזיר פאר דיך אדער פאר מיך, ער האט נאר געטראכט, מענטשן גייען דאך ארויף קומען דא פאר תודות פאר נזיר'ס, so ער באקט מצה'דיגע מצות, פסח'דיגע מצות, לכתחילה האט ער עס געוואלט מאכן אז איינער אין די שוק אויב וויל ער עס קויפן פאר א תודה אדער פאר נזיר זאל ער עס קענען קויפן, למעשה האט זיך עס אויסגעארבעט, but ס'איז אלץ כשר לפסח, יוצא מען האט מען יוצא געווען מיט דעם, אויב טרעפט ער, מען קען מקיים זיין די מצוה פון עסן מצה, ווייל אזוי ווי ביי זיין באקן האט ער מסתמא געטראכט אז אויב ער וועט עס נישט פארקויפן וועט ער עס נוצן אלס מצה, וועגן דעם האט ער געוואטשט דעמאלטס שוין אז ס'זאל זיין פסח'דיג ווייל טאמער ס'גייט זיך נישט פארקויפן זאל עס נאך קענען געבן פאר די קמחא דפסחא פון דעמאלטס. דאס קען ער געבן פאר איינעם שוין. משנה ו'. ואלו ירקות שאדם יוצא בהן ידי חובתו בפסח. ס'דא נאך א הלכה, די ערשטן טאג פסח דארף מען עסן א כזית מרור. וואס מיינט מרור? היינטיגע צייטן זאגט מען אונז, וואס הייסט וואס הייסט מרור? אז איך דעיוויד דאס יאר מיר געהאט א מרור, גענומען די די כריין, ווייל די כריין איז איינע פון די שוואכסטע, because כריין איז א ס'איז א root, horseradish, וואס אפילו נישט געווען אין די צייטן פון פון די פון פון די פון די אנהייב פון די תורה, נישט געווען נאך, ס'איז נאך נישט געווען, ס'איז געווען א אונגארישע זאך די כריין, כריין מיט געפילטע פיש, עס קומט פון דא, so ס'איז געווען א ביטערע גראז, נאר וועלכע מין ביטערע גראז? ער גייט ארויסזוכן פינף מינים, פינף? איינס צוויי דריי פיר פינף יא, פינף מיני גראזן וואס זיי קענען ווערן גענוצט אלס מרור, און איך ווייס נישט פונקטליך וואס ס'מיינט אלעס, so איינער וואס האט וואס וויל מאכן research און מ'קען מיך לאזן וויסן, okay. so אלו ירקות, דאס זענען די גרינצייגן שאדם יוצא בהן ידי חובתו בפסח, וועלכע? בחזרת, חזרת ווייסט יעדער וואס ס'איז, דאס זענען גרינע בלעטער וואס זענען salad בלעטער, שאלאטן ווי מ'רופט עס, אדער קען זיין romaine lettuce אדער אנדערע lettuce, אזעלכע גרינע בלעטער. דאס איז. romaine lettuce איז נאר פון ארץ ישראל? ניין. וואס מיינט romaine lettuce? romaine געווענליך מיינט פון רוים, but איך ווייס נישט. romaine lettuce איז וואס אונז עסט מען היינט. ס'איז דא רוימישע און ס'איז דא די די פון די. פון ווי? פון בודק, אהא. בחזרת דאס איז salad בלעטער. ובעולשין איז עולשין. וואס מיינט עולשין? I don't know. איינער ווייסט וואס מיינט עולשין? עולשין. געב אהער pass די עולשין. endive, אה, endives. קען זיין endives, זייער גוט. יא, בלעז, endives. הנדבי. ערבי איז א הנדבי. בלעז בלשון אמזר. endives, אין ענגליש איז דא א זאך וואס הייסט endives. ס'איז א מין גרינע vegetable, ס'איז ביטער טאקע. קען זיין endives. אה, next יאר גייען מיר מאכן endives. לכבוד שבת קודש. Okay, איבער תמכה, תמכה טייטשט ער כריין. אין די מתניה זאגט סיב הגדול. סיב הגדול סביבות הדקל, אז דאס איז א זאך וואס וואקסט ארום די טייטלבוים, דאס איז נישט קיין כריין. Okay, די נעקסטע איז בחרחבינה, איך האב געמיינט אז יענץ איז כריין. חרחבינה, דאס איז כריין. אלס איז אויך אל-קראציענא, צעקראצן די האלז, אין אראביש זאגט מען אל-קראציענא. און נאכדעם איז במרור, מרור איז אויך א שטארקע ביטערע גראז. מין כוסברתא היא מר ביותר, ס'איז זייער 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 ביטער. און די אלע זאכן איז מען יוצא מיט דעם. בין לחין, סיי זיי זענען נאך פייכט, עס טייטש פריש פון די גראז, פון די ביימער. בין יבשין, סיי זיי זענען שוין אויסגעטריקנט געווארן. אבל לא כבושין, נישט ווען זיי זענען איינגעווייקט, ולא שלוקין, און זיי זענען נישט שטארק געקאכט, ולא מבושלין, נישט אביסל געקאכט. און נאך א זאך, טאמער האט מען אביסעלע פון די, מען דארף דאך עסן א כזית מרור, איך האב נאר איין פיצי endive, און א האלבע שטיקל שאלאטן, און א פערטל שטיקל פון אל-קראיצענא, און א טראפקעלע endives, און ווער, און ס'איז צוזאמען ווערט עס א כזית, קען מען עס מצטרף זיין, און מצטרף לכזית, און מצטרף צו כזית. ויוצאין, און מען איז יוצא בקרח שלהם מיט זייער root, מיט זייער root, אז טייטש די בלעטער וואקסן ארויס זייער זיס, ווייל די אינעווייניג די root, טאקע דאס איז אפשר די היתר פון מרור, ווייל אונזער מרור איז א root בעצם. די מרור, די בלעטער פון דעם איז א אנדערע, זייער שיינע cute בלעטער, innocent, די מרור קומט ארויס אזוי, אזוי אומגעוואשענע, די שרעקעדיגע שטייען אזוי מיט גרויסע בערד אין די זייט, יענץ זעגן מיר אונז אראפ, דאס עסט מען אונז און מען היסט מיר גוט, אוה. און נאך א זאך, איבער די מאי, מען איז יוצא ווען מען עסט מרור פון די מאי, וואס מען האט שוין פריער גערעדט, וואס מיינט מען ווייסט נישט אויב ס'איז גע'מעשר'ט אויב ס'איז אדער נישט, און במעשר ראשון שניטל תרומתו, במעשר ראשון וואס מען האט אראפגענומען זיין תרומה, במעשר שני והקדש שנפדו, במעשר שני און הקדש זענען אויסגעלייזט געווארן. משנה ז'. נאך א זאך, דאס איז איין, משנה ז' גייט מען יעצט רעדן, איך האב געהאט יעצט chicken אין מיין, איך האב דאך chickens אין מיינע, אין מיין coop, ס'איז געקומען פסח, די feed וואס אונז געבן מיר, איז דא אלע grains מיט חמץ געהעריג, און מען דארף פארשאפן כשר לפסח, so וועלכע כשר לפסח קען מען האבן? so קודם געב איך אלע שיריים פון די שאלעכץ, די אייער שאלעכץ געב איך זיי, זיי love ן עס, ווייל ס'איז calcium, זיי עסן עס, but עס איז נישט, דאס איז נאר אזוי ווי נאש פאר זיי, ס'איז זייער Pringles, but זיי דארפן האבן געהעריגע עסן, האבן מיר פארשאפט אזעלכע קטניות'דיגע, וויאזוי הייסט עס נאר, feed, ס'איז נישט קיין חמץ, ס'איז נאר קטניות, און פאר דעם האט מען געפאסט נאר פאר די, פאר זיי מעג מען עס האבן, פאר די, פאר די chickens, און אזוי האט מען געגעבן דאס, אבער, אבער די חמץ'דיגע טאר מען נישט. יעצט, אבער דא רעדט מען פון אין שורין את המורסן, מ'טאר נישט אויף פסח איינווייקן אין וואסער, את המורסן איז דאס איז די ווייץ שאלאכץ, אז ווען מען נעמט ווייץ קומט עס אין אזעלכע קליינע packets יעדע ווייצל, יא, און מען צומאלט עס, מען מאכט ווינטשאוולען, so מען נעמט די שאלאכץ און מען ווייקט עס איין אין וואסער, קען עס ווערן אזא מין food וואס זיי האבן עס ליב צו עסן, ס'האט fiber, ס'האט גוטע זאכן פאר זיי. פארוואס? ווייל די כלאים, דאס הייסט כלאים, די די מורסן, וואס גייט ווערן חמצ'דיג, אויב ס'גייט ווערן אין וואסער. און אפילו אין קאלטע וואסער טאר מען זיך אויך נישט ווייקן, אוודאי נישט אין לוילעך וואסער. ווייל דאס לוילעך וואסער מאכט עס מער יערן, מאכט עס מער חמצ'דיג. אבל חולטין, מען מעג עס אפבריען מיט קאכעדיגע וואסער, ווייל די קאכעדיגע וואסער לאזט עס נישט ווערן חמצ'דיג. די ברטנורא זאגט אז ס'איז נישט, אז היינט איז מען מחמיר אפילו אויף דעם אויכעט, און מ'זאל נישט. שכל זמן שהמים רותחין אינו יכול להחמיץ והאידנא, אין היינטיגע צייטן, נהוג עלמא איסורא, מ'איז אסור אינגאנצן, אפילו בחליטה ברותחין, אפילו מ'האט עס אנגעגאסן מיט קאכעדיגע וואסער, און אזוי טאקע די הלכה. האשה לא תשרה את המורסן שתוליך בידה למרחץ. א פרוי זאל פסח נישט ווייקן די כלאים אין וואסער, כדי צו פירן זיך מיט זיך אין באד, אמאל פלעגט מען נוצן, היינט אויכעט, איז דא אזא זאך וואס הייסט exfoliators, מ'נעמט עפעס אזא מין, עס איז דא אזא אזא א שטיקל מיט קראצעדיגע זאכן, און ס'איז גוט פאר די skin, פאר די dead skin, ס'זאל אראפגיין די dead skin, און ס'זאל refresh ן, היינט איז שוין דא אזעלכע artificial זאכן, אדער ס'איז דא natural אויך, natural exfoliators. אבל שפה היא, אבער זי מעג זיי אפרייבן מיט די כלאים בבשרה אין די קערפער יבש ווען ס'איז טרוקענערהייט, אז ס'זאל זאל עס נוצן, אזוי טרוקענערהייט האב איך נישט מורא ס'זאל ווערן חמצ'דיג. לא ילעוס אדם א מענטש טאר נישט קייען די אמת איז די הלכה איז זאגט מען אז מען טאר נישט, שפעטער okay. לא ילעוס אדם א מענטש זאל טאר נישט קייען חיטין ווייץ געלעך ויניח על מכתו ביי פסח. אמאליגע צייטן איז נישט געווען די אלע creams וואס היינט דא, so וואס מען האט נאר געקענט טרעפן פאר healing האט מען גענוצט. ס'איז דא בלעטער וואס נאך עד היום איז דא בלעטער וואס מען וואקסן וואס מען זאגט אז ס'איז גוט פאר למשל poison ivy אדער אדער א אנדערע מין בובוס. זייער אינטערעסאנט. למשל poison ivy, ווי ס'איז דא poison ivy וועסטו זען לעבן דעם איז דא עפעס א yellow flower וואס וואקסט, א yellow גראזעלע וואס וואקסט דארטן, וואס די גראזעלע איז א רפואה קעגן דעם. אזוי אויך oak poison, אלע poisons וואס זענען דא האט לעבן זיך די מכה אויכעט. נאר אונז זאגט מען נישט דאס ווייל די pharmaceuticals ווילן מאכן געלט אויף די creams, וועלן זיי נישט פארציילן. אבער די וואס ווייסן ווייסן, מען קען זיך נאכפרעגן, היינט קען מען שוין אלעס נאכפרעגן, וואס איז די רפואה פאר דעם, וויאזוי קוקט אויס די בלעטל. און טאמער ביסטו אמאל אין א וואלד גייסט hiking און דו האסט נישט קיין שום cream און דו realize ביסט געווארן contaminated ביי עפעס, קוק ארום און זוך דעם בלעטל, און וואס טוסטו נאך? נעמסט די בלעטל, צעקייסט עס, און excuse me ס'איז אביסל גרויס, דו נעמסט עס און לייגסט עס ארויף אזוי, און גלייך נעמט זיך עס ארבעטן healing. פארוואס צעקייען? ווייל שפייעכץ האט אויך healing properties. זיי זעען א קעצעלע ווען זי ווען אדער א חיה ווען ווען זי injure ט זיך, נוצט זי די צונג און זי לעקט און א human being אויך ווען א מענטש צוקלאפט זיך דא אה אה ער לעקט עס אזוי וואס לעקסט עס? אדער אפילו א קיש ווייל די שפייעכץ האט א האט א healing איך בין נישט קיינער זיך גיין צו קיינעם לעקן ווייל איך וויל אים אויסהיילן איך בעט דיך טו מיר א טובה שפיי אים נישט אן לאז אים לאז אים לאז אים יעדער איינער זיך אייגענע טרעפן זיין אייגענע מעדעצין אבער דאס איז געווען אמאל א זאך so דאס איז מען געגאנגען צו די pharmacy נו זאגט איר קיי שפיי אויס ארויף און פערטיג ס'איז נישט געווען קיין pharmaceutical ווי היינט. so דארטן זאגט ער אבער עס קומט צו קערלעך כאטשיג ס'איז א גאנצע יאר קען מען עס נוצן פאר א healing, קומט פסח זיי מוחל נוץ התאחדות זאלץ לייג ארויף לייג ארויף potato starch לאז מיך אפ לא ילעס אדם כחיטין ויניח על מכתן לייגן אויף זיין מכה ביי פסח און פסח מפני שמחמיצות ווייל די ווייץ קערלעך ווערן חמץ דורך די שפייעכץ פון מויל. next, משנה ח', אין נותנין, מ'טאר נישט אריינלייגן את הקמח לתוך החרוסת. חרוסת מיינט נישט דווקא וואס אונז מיינען חרוסת, היינטיגע חרוסת איז א נאש almost, מ'לייגט אריין אביסל grape juice, nuts, מיט nutmeg, מיט אביסל cinnamon, וואס לייגט וואס נאך לייגט עטס אריין אינעווייניג? וויין, בארן לייגסטו? וואס לייגט מען? עפל? יא, ס'ווערט אזוי געשמאק, אמאל פלעגט מען עס אריינטונקען א טראפ, היינט ביי אונז עסט מען מרור, איך מיין מען עסט חרוסת אריינגעטונקען אביסל מרור און מען שאקלט עס אפ. ס'איז א fruit salad, ס'איז זייער א געשמאקע דאס. חרוסת איז אמאל געווען fermented. מ'האט גענומען וויין, פרוכט, און אריינגעלייגט, מ'האט עס געלאזט, מען לאזט עס ferment ן, אזוי ווי cabbage, אזוי ווי, ווי הייסט עס נאר, sauerkraut. ס'איז געווארן אזא, דאס, מ'פלעגט איינטונקען די פלייש אין דעם, ס'איז געווען א גוטע dip אזוי ווי. but ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געוואלט ס'זאל זיין מער ממשות, האבן זיי אריינגעלייגט אויך אביסל מעהל, אז ס'זאל זיין אביסל ממשות, ס'זאל זיין אזוי ווי מענטשן וואס לייגן אריין אין די אין די אין dips, אין certain זאכן לייגט מען מעהל ס'זאל האבן אביסל body, אביסל heaviness. so מ'פלעגט אריינלייגן אין דעם אויך אביסל מעהל, ס'זאל זיין אביסל מער געדעכטער, או לתוך החרדל, חרדל איז mustard. נאר די היינטיגע mustard איז שוין געווארן אזוי established וויאזוי ס'ארבעט, דו גייסט אין דיזשאן, איך בין אמאל געווען אין דיזשאן, און דיזשאן איז אין France, און דארטן איז צו זען, איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געזען, יעדע געשעפט האט אפשר פערציג פופציג מינע mustards, רוב פון זיי קען מען נישט עסן אפילו ווייל ס'איז געמאכט מיט white wine, אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט, די mustard, ס'האט נאך א mustard, יענע mustard, mustard, עפעס נישט נישט פשוט, איך האב געמיינט mustard איז mustard, די געלע אדער די ברוינע, ווייסט, דארטן האסטו דיזשאן האסטו פול מיט מינע mustards, גייסט אריין ס'איז אזוי ווי דו גייסט אריין אין GB Clothing, און דו האסט אלע מיני שווארצע רעקלעך, און פאר איינעם אינדרויסן מיינט עס אה, שווארצע רעקלעך. ער קומט צו זעט די בחורים שטייען, די אדער די, די אדער די, די אדער די, מען דארף האבן די גלעזער צו קוקן די חילוק צווישן די און די, די line גייט א סענטימעטער אוועק צו סענטימעטער אוועק, און דאס איז די חילוק. היינט שוין די בעקיטש איז אביסל אנדערש, ס'איז שוין 3D, 4D, בלו, עס קומט שוין מיט א בלופ, ס'איז שוין אויפגעפאפט, קראצעדיג, exfoliators, אלע מיני זאכן. so זעהן מיר דא אז אז וואס? ווי האלט מען? so יא, אויל איז דאך א חרדל, אדער אין די חרדל פלעגט מען אויך אריינלייגן אביסל ווייץ צו מאכן heavy די עבודה, ואם נתן אויב מען האט עס יא אריינגעלייגט, יאכל מיד, עס עס גלייך אויף, אז ס'זאל נישט חמצ'דיג ווערן, פאר 18 מינוט גיב עס א עס אויף שנעל. ור' מאיר אוסר, ר' מאיר זאגט נע נע, מען עסט נישט קיין געבראקטס. אין מבשלין את הפסח, מ'טאר נישט קאכן די פלייש פון קרבן פסח, לא ב ש, אז מ'טאר נישט עסן, ווייל ס'גייט ווערן גלייך חמצ'דיג, ער געהאלטן אז מ'טאר נישט, נאן געבראקטס. אין מבשלין את הפסח, מ'טאר נישט קאכן די פלייש פון קרבן פסח, לא במשקין ולא במי פירות, נישט, דא רעדט מען פון די קרבן פסח, נישט קיין חמץ, מ'פלעגט מאכן די קרבן פסח, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויף אזא בראט, אויף א דראט אזוי, און מ'האט עס געמוזט, ס'האט געמוזט זיין געבראטן, אזוי שטייט, צלי, ס'האט געמוזט זיין געבראטן, נישט געקאכט, so. אויב מ'האט עס אריינגעלייגט אין די משקין און אריינגעלייגט אין מי פירות און זאפט פון פרוכט, so מ'האט עס געמוזט, זאגט די משנה אז נישט נאר קאכן אין וואסער טאר מען נישט, נאר אויך אין וויין און האניג און oil און די אלע זאכן טאר מען אויך נישט, און אויך נישט אין זאפט פון פרוכט, ווייל דאס לערנט מען ארויס פון פסוק וואס עס שטייט דאפלט, ובשל מבושל, יעדע מין קאכן טאר מען נישט, אבל סכין, שמירן, דאס מעג מען יא, נאכדעם וואס מ'האט שוין אפגעבראטן אויפן פייער, שמירט מען עס אן מיט אזא מין dip מיט אזא זאך, יא, און מטבילין אותו, מען מעג עס נאכן בראטן איינטונקען אלס א dip אזוי. בהן און זיי, מען האט נישט מורא אז ס'וועט מבטל זיין דעם טעם פון די בראטן, ווייל ס'איז שוין געווארן אפגעבראטן. מי תשמישו של נחתום, די וואסער מיט וואס דער בעקער באנוצט זיך, ער שטעלט אריין די הענט זיך זיי אפצוקילן ווען ער קנעט די טייגעלעך, אויך ווען איינער ווער ס'מאכט sourdough ווייסט אויך, ווען מ'מאכט stretch און fold, כדי די הענט זאלן נישט ווערן פארקלעבט, איז די בעסטע זאך איז אז מ'לייגט אריין די הענט אין קאלט וואסער, יא, און נאכדעם געסטו דאס, בלייבט די הענט אפגעטיילט פון דעם טייג, די טייג ווערט נישט פארקלעבט, ווייל איינמאל ס'ווערט שוין פארקלעבט, קענסטו נעמען אזא three working days מיט מיט איין weekend אראפצונעמען די די רעקלעך. so דאס איז מ'לייגט מיט וואסער three business days, נישט working days, business days. okay. מיידל שמש נאכט נאך ישפכו זאל מען אויסגיסן אזוי שיף אראפ, מפני שהם מחמיצין. ווייל אויף די הענט פון די בעקער איז דא שטויב פון מעהל און טייג, און די ווערט און דאס ווערט חמץ אין וואסער אויב ס'שטייט לאנג. וועגן דעם דארף מען עס אויסגיסן אויף א שיפע פלאץ אין א drain, כדי די וואסער זאל נישט בלייבן שטיין לאנג אויף איין פלאץ, נאר ס'זאל ווערן שנעל איינגעזאפט אין די ערד און בטל. זאגט די הייליגע גמרא אין פסחים דף ל עמוד ב', אמר ליה רבינא לרב אשי, דא האט מען גערעדט ווי מ'האלט שוין פאר פסח מאכן, און זיי האבן אנגעהויבן צו discuss ן צווישן זיך די רבנים, וויאזוי מאכסטו פסח דיינע דאס, וויאזוי מאכסטו פסח דיינע דאס, ס'איז נאכנישט געווען דעמאלטס די בלומענקראנץ book, אדער היינט איז שוין דא מער books וואס מ'קען אריינקוקן, מ'ליינט אלע הלכות, מ'האט נישט געוואוסט, האט מען געפרעגט, especially פון די רבנים, פון די חכמים, האט מען געפרעגט אז מ'זאל קענען פסק'נען לדורות. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט פאר רב אשי, הני סכיני בפיסחא, די מעסערלעך אין פסח היכי עבדינן להו, וויאזוי מאכסטו דאס פסח'דיג? אמר ליה, לדידי חדתי קא עבידנא, לכבוד פסח קויפט מען אונז נייע, מאכט מען אונז נייע, נישט געקויפט דעמאלטס, מען פלעגט נישט גיין אין קיין hardware store קויפן מעסערס, מען האט געלאזט מאכן א מעסער, ס'איז געקומען א מעסער מאכער און ער האט געמאכט, און א מעסער עסט א קי, געמאכט א, מען האט אריין געשניטן עס, דאס איז די ערשטע שפאנישע ווארט וואס איך האב געקענט, און א מעסער עסט א קי, ס'מיינט א עכטע ווארט אדער ניין? אן א מעסער מעסט א קי, דאס איז געווען מיין ספאניש, און מיין French איז געווען בדמוסי אר סי עם סי, בדמוסי אר סי עם סי, לאמיך אויסזען, בדמוסי אר סי עם סי, וואו! דאס sound ווי א European לעלו. אדער איז עס איינער פון די שונאים זענען הייזעריג געווארן שוין. אמר ליה, האט ער אים צוריק געענטפערט, תינח מר דאפשר ליה, גאנץ רעכט דיר רבי, ווייל ס'איז מעגליך, דו האסט דו האסט פארמעגליכט, פון דא קומט די ווארט פארמעגליך, ער איז אפשר ער איז פארמעגליך, ער האט אפאר דאלער, ער האט, רב אשר געווען, you know, רב אשר, א עושר, רב אשר, רב אשר, שלום עליכם, ס'איז געווען א גרויסע, אבער רב אשר, דו קויפסט זיך נייע מעסערלעך רעכטס מועד מוטי אבער דלא אפשר ליה מאי, וואס נאר מען האט נישט, מען קען זיך, מען קען זיך נישט ערמעגליכן נייע מעסערס, how, וואס מאכט מען זיך, געבט מען זיך א עצה? אמר ליה האט ער צוריק געענטפערט, כ'מיין נישט זאגן מען קויפט נייע מעסער, אנא כעין חדתא קאמינא, מען מאכט עס פריש געשפאגלט ווי ניי, שוין אמאל געזען די advertisements? מיר מאכן אייער טליתים עטרות שפאגל ווי ניי, דאס קומט פון דא קומט עס, כעין חדתא קאמינא, קטעיה בטינא, יעצט האט מען א גאנצע סיסטעם וויאזוי מען ארבעט עס, קטעיה בטינא, מען נעמט די הענטלעך און מען שמירט עס אריין מיט א special ליים, און נאכדעם פרזליה בנורא, און מען פריזלט עס אין אין די פרזליה, ווי איז טובי'? דארף מען זאגן אז א פסוק שטייט דא, פרזליה בנורא, די פר פר מען לייגט עס אריין אין די אין די פייער, די די אייזן, מען גליט עס, פארוואס לייגט מען עס ארום מיט ליים? אז ס'זאל נישט ווערן פארברענט, ס'איז אזא היץ, אז דו לייגסט עס אריין קען עס ווערן פארברענט, צולאזט, צוהארגעט, so מען protect עס, מען לייגט אריין די דאס אריין אין פייער אריין, און ס'ווערט געקאשערט, נאכדעם בהדר מיילן לקטעיה ברותחין, נאכדעם נעמט מען די אנדערע זייט, ארומט אפ די ליים פון הענטלעך, און מען קאשערט עס מיט די קאכעדיגע קאכעדיגע וואסער. והלכתא אידי ואידי ברותחין ובכלי ראשון, די הלכה איז טאקע אזוי, סיי די הענטלעך און סיי די אייזן קען מען כשר'ן, איז דא א גאנצע וועג וואס מען טוט עס, אדער מיט פייער אדער מיט די קאכעדיגע וואסער, דאס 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 דאס, וויאזוי ווייסט מען וועלכע איז וואס, וועט מען שוין זען באלד, אמר רב הונא בריה דרב ישי, האט רב הונא בריה דרב ישי געזאגט, עץ פרור, די קאך לעפל, וועלכע מיר מישן עסן בשעת'ן קאכן, כדי צו עס קענען נוצן אין פסח מגעילו ברותחין, דארף מען עס אויסכשר'ן אין קאכעדיגע וואסער, ובכלי ראשון, נישט סתם קאכעדיגע וואסער וואס קומט פון א טאפ וואס געבט נאך א טאפ. זיין straight פון די פייער, כסבור ווייל רבינו האט געהאלטן כבולעו כך פולטו, אזוי האלט מען אונז אויכעט, ווען א מענטש וויל וויסן צו טובל'ן צו צו כשר'ן עפעס, דארף מען זען וויאזוי איז דאס געווארן גענוצט אין אין חמץ, אויב דאס איז געווארן גענוצט אין חמץ אין 90 degrees וואסער, דעמאלטס דארפסטו, איז ביי 100 degrees איז עס שוין גע'כשר'ט, אבער אונז מאכט מען אז עס זאל זיין געקאכעדיג קאכעדיג הייס, אזוי ווייסט מען קלאר אז אזא מין קאכעדיג הייס וואסער האט מען עס קיינמאל נישט גענוצט, ווען האט מען עס גענוצט? חוץ אויב מען האט געקאכט, אויב מען האט געקאכט, נו, דאס איז פונקט אזוי הייס ווי דעם. וועגן דעם טאקע בעכערס, עס קומט בעכערס, עטס כשר'ס בעכערס? ס'דא מענטשן וואס כשר'ן עס, but להלכה, בעצם דארף מען עס נישט כשר'ן. ווען נוצט מען א בעכער פאר קאכעדיג הייס וואסער? בעכער געווענליך נוצט מען נאר פאר וויין. אויב מ'האט אריינגעלייגט זופ און קליידעך אין די מצה, אין די בעכערס? אנגערירט, אויסגעגאסן די זופ אויף די. נישט אויף מיין בעכער. ווען די בעכער ליגט אויפן טיש. ס'איז שוין נישט, ווען בשעת ס'גיסט זיך אויס איז שוין נישט. בקיצור, וועגן דעם טאקע איז דא מענטשן וואס טוען יא, but עצם א בעכער וואס מ'נוצט נאר פאר קידוש און דאס, איז להלכה לכתחילה דארף מען עס נישט. ס'איז אפשר א גוטע גדר, א גוטע זאך אז מ'זאל עס. attention דיינים, לאמיר הערן וואס איר זאגט וועגן דעם. בעא מיניה אמימר, מ'האט געפרעגט פון אמימר, הני מאני דקיניא, די ערדענע כלים וואס זענען באדעקט מיט בליי, ס'איז א סארט material, א מעטאל, מהו לאשתמשי בהו בפסחא, מעג מען עס נוצן פסח? דאס הייסט מ'האט עס גענוצט א גאנץ יאר, האט אמימר געענטפערט, ווענדט זיך. יריקא, די גרינע כלים פון דעם מין, זענען געמאכט פון א ערד וואס זאפט איין אין זיך זייער שטארק, לא תיבעי לך אוודאי אסורה, כ'האף דו מיינסט נישט דאס, ווייל דאס איז זיכער וואס עס איז א ערדענע כלי וואס שטייט קלאר אז מ'קען עס נישט נוצן. כי תיבעי לך, נאר ווייסט וועלכע דו רעדסט, אוכמא וחיורא, די שווארצע און די ווייסע כלים פון דעם מין. מאי, וואס איז די הלכה דארטן? והיכא דאית בהו קרטיפא, און אויב אין די ווענט פון די כלים זענען דא שפאלטענעס, cracks, לא תיבעי לך, איז דאך אויך נישט קיין שאלה דוודאי אסורה, ווייל ס'בלייבט stuck דארט אין די חמץ אינעווייניג אז ס'איז אסור. כי תיבעי לך דשיעי, ווען ס'איז גלאט, אן א שפאלטענעס. מאי, וואס איז די דין ביי זיי? אמר ליה, האט ער געזאגט, חזינא להו דמדתייעי, מען זעט אויב די כלים שוויצן, זיי געבן ארויס פייכטקייט אויף די אנדערע זייט פון די כלים, אלמא זעה איך אז בלעה אז ס'זאפט איין אין זיך ואסירא, ממילא זענען די כלים פון א גאנץ יאר אסור צו נוצן אין פסח. והתורה העידה על כלי חרס, און די תורה האט שוין עדות געזאגט אויף ערדענע כלים שאינו יוצא מידי דופי לעולם, און ממילא קען מען עס נישט כשר'ן, און דארטן רעדט מען ביי די תורה רעדט מען פון די מיט די מ'האט גענומען די כלים פון מדיין, פון די מדינים, איז אלע זאכן וואס מ'האט געמעגט כשר'ן, אבער די ערדענע כלים האט מען געזאגט דאס העלפט נישט, נישט קיין שווענקען וואסער נישט קיין גארנישט, מען דארף דאס צוברעכן, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון. פרעגט די גמרא, ומאי שנא לענין יין נסך, פארוואס איז אנדערש ביי די ענין פון יין נסך, דדריש מרימר, מאני דקיניא, אז אפילו ערדענע כלים וואס איז געליגן זיין יין נסך, וואס איז באדעקט מיט בליי, בין אוכמא סיי שווארצע, בין חיורא סיי ווייסע, און בין יריקא סיי גרינע שרי, מעג מען, מעג מען עס נוצן, זעט מען אז מען האט נישט מורא אז עס איז איינגעזאפט געווארן א איסור. וכי תימא אויב ווילסט מיר זאגן יין נסך איז נאר דרבנן, חמץ איז דאורייתא, ס'איז א גרויסע חילוק. קען מען נישט זאגן ווייל מ'האט א כלל כל דתקון רבנן, יעדע תקנה וואס די רבנן האבן מתקן געווען, כעין דאורייתא תיקון. די תקנה איז אז דאס איז אזוי ווי א דאורייתא, אפילו ס'איז א דרבנן, האט עס די זעלבע הארבקייט ווי א דאורייתא. so וויאזוי קענסטו מיר זאגן דא אז אפילו ס'איז א איסור אז אפילו ס'איז איסור דרבנן, וויאזוי אז ס'איז איינגעזאפט אין די כלי, ס'איז ס'האט אז מ'איז חושש צו די טעם פון איסור וואס איז אריינגעזאפט אין די כלי, וואלט מען אויך געדארפט חושש זיין ביי איסור דרבנן. ענטפערט די גמרא, אמר ליה, האט אמימר געזאגט, זה תשמישו על ידי חמין, די כלים פון די חמץ נוצט מען געווענליך פאר הייסע חמץ, במילא זאפט זיך עס שטערקער איין, וזה תשמישו על ידי צונן, קיינער טרינקט נישט קיין הייסע וויין, מען טרינקט געווענליך וויין איז עס קאלט, במילא זאפט זיך עס נישט אזוי שטארק איין די איסור. אמר רבא בר אבא אמר ר' חייא בר אשי אמר שמואל, האט רבא בר אבא נאכגעזאגט פון ר' חייא בר אחא וואס האט נאכגעזאגט פון שמואל, כל הכלים שנשתמש בהם חמץ בצונן, אלע כלים וואס מען האט דאך גאנץ יאר באנוצט זיך נאר מיט קאלטע חמץ, משתמש בהם מצה, מעג מען זיך באנוצן מיט זיי פאר מצה אום פסח, חוץ מן בית שאור, ס'איז געווען די פלאץ ווי מען לייגט די sourdough starter, לייגט מען אין א כלי, יא? עטס האטס מאכט sourdough? מען לייגט אריין מען פירט עס, מען לייגט עס אריין, יענץ ווערט איינגעזאפט גאר שטארק, סאך מען לייגט עס דארט איבער נאכט אויך, מען דארף עס פירן, מען לייגט עס גאנץ בלום jump ט ארויף דא, הואיל שחמיצו קשה ווייל די זויערטייג איז א גאר שטארקע חמץ, שאור ככל שאור, שאור איז sour, sourdough, ס'ליגט ממש דארטן אזוי שטארק איינגעווארן, מען רעדט אויך מסתם פון די כלי וואס איז דעמאלטס געווען, איז געווען אזא, נישט קיין נישט קיין גלאזערנע כלי I guess, ס'איז געווען א, היינט מאכט מען נאר די עיקר גלאזערנע כלים, but any אנדערע כלי איז א גרויסע פראבלעם דאס. אפילו עס איז קאלט, טאר מען אויך נישט נוצן אום פסח. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט, אין בית חרוסת, גאנץ א גוטע נאמען פאר עפעס א א בית חרוסת, וואס? א רעסטוראנט. בית חרוסת. Hello? Attention marketers. בית חרוסת. א בית חרוסת דאס מיינט זאגן א כלי ווי מען לייגט אריין עסיג און נאך אנדערע זויערע זאכן, און לייגט מען אויך אריין מעהל דארטן, און דאס נוצט מען איינצוטונקען פלייש דורך די גאנצע יאר, איז די זעלבע זאך ווי כבית שאור, אזוי ווי א בית שאור, שחמיצו קשה דמי, וואס איז זייער די זויער איז זייער שטארק, טאר מען זיך נישט באנוצן מיט דעם אויף פסח. אמר רבא האט רבא געזאגט, הני אגני דמחוזא, די שליסלעך פון די שיסלעך פון מחוזא, הואיל ותדירי למירש בהו חמירא, וויבאלד מען קנעטן זיי שטענדיג טייג, ומישו בהו חמירא, און מען האלט אין די שיסלען טייג, כבית שאור שחמיצו קשה דמי, הייסט עס אויך אזוי ווי א בית שאור וואס איז זייער שטארק די חמץ, די זויערקייט, און מען טאר עס נישט נוצן אום פסח, פרעגט די גמרא פשיטא, ס'איז דאך א פשוטע זאך. ס'איז דאך ממש ווי א בית שאור, און פון מאי דטעמא כיון רויחי וויבאלד די שיסלעך זענען ברייט, שרי ביה אווירא קומט צו זיי מיט לופט, לא בלעי און ס'וועט מען נישט בולע אזוי שטארק, קמשמע לן חרן אז ס'האט נישט מיט דעם לופט און ס'האט נישט מיט די aeration aeration און אלעס פיין. יעצט גיימער אריינגיין אינעם זוהר, זוהר הקדוש, פרשת בהעלותך, דף קנ עמוד א'. יעצט גייען מיר צו רעדן דא וועגן א זאך וואס הייסט בית זבול. בית זבול מיינט צו זאגן, און ווי ס'שטייט בית זבול מיינט מען צו זאגן די בית המקדש. פארוואס ווערט עס אנגערופן זבול? זבול קען טייטשן א חלק, און זבול איז אויך די נאמען פון א הימל, אזוי ווי צו מ'לערנט אין מסכת חגיגה שטייט דארטן אז ס'איז דא איין הימל א רקיע וואס ווערט אנגערופן זבול. so וואס איז די זבול דא? נאכדעם גייט מען אויך discuss ן דא אז יעקב האט געהאט א bunch מיט קינדער, יא? אבער צוויי קינדער זענען געווען א phenomenon, אינטערעסאנטע קינדער, יששכר און זבולון. וואס ווייסט מען וועגן יששכר זבולון? יעדער גייט אזוי, יששכר זבולון. יששכר זבולון, יא? נו, דו מאכסט יששכר זבולון איז א גוטע deal. וואס איז די deal? די, ביידע זאכן דארף מען אונז האבן. מען דארף האבן גשמיות, מען דארף האבן פרנסה, און מען דארף דאך האבן תורה. מען דארף האבן תורה מגן ומציל, האסט געזען דעמאלטס, יא? מען לערנט תורה. so אונז זיצט מען און מען האקט שטיקער, מען לערנט תורה. אנדערע מענטשן ארבעטן און זיי ווילן אויך האבן א חלק אין די תורה. וואס טוט מען? מען call ט אן, העלא, איך וויל sponsor ן א שיעור, יא, איך געב געלט, און די זכות פון די תורה פון 10,000 אידן זיצן און לערנען, גייט ארויף אויף אים. מורא'דיגע deal דאס. פאר א ממש א נישטיגע פרייז קען מען האבן א זכות פון אזא ריזיגע זכות. דאס איז א זכות זיי ווילן. so די שכר פון די תורה איז עפעס מורא'דיג. און געלט איז זייער צוניץ, קומט צוניץ אויף די וועלט. so מאכט מען א deal אז ביידע באקומען פון דעם, און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע deal. פארוואס? ווי קומט אריין יששכר זבולון דא? ווייל ווען מען צעטיילט די חלקים אין ארץ ישראל פאר די קינדער, איז זייער אינטערעסאנט געווען, זבולון האט באקומען די פלאץ ווי ס'איז געווען די ימים. אין ארץ ישראל איז דא איין ים בעצם, חוץ די ים המלח. וואס איז Dead Sea, מען רעדט פון א ים ווי ס'איז דא ווערדפולע זאכן, איז וואס? די ים כנרת, פון דארט קומט ארויס די חילזון אויך, און די תכלת און גאנצע זאך, יא? so דארטן האט מען גע deal ט מיט שיפן, שיפן האט מען גענוצט סיי צו פאר סחורה צו קענען האנדלען, און סיי אויך אויב ס'איז געווען any מלחמה, any wars, האט מען געדארפט אויך שיפן זאלן קומען און ברענגען די weapons און טראגן און ברענגען, יא. so די זבולונער, די זבולונים האבן גע fight, זיי האבן געהאנדלט מלחמה, זיי זענען געווען אין די מיליטער כאילו, ווי מ'זאגט, זיי האבן גע fight אין די שומרון, זיי האבן גערודערט ארום דארטן, יא. און וואס איז געשען איז, ווען מ'מאכט א מלחמה, איז די הלכה אז וואס מ'טרעפט דארטן קען מען האבן. so זיי האבן זיך געטראפן מיט ריזיגע פארמעגנס וואס מ'האט גערויבט ביי די מלחמה. זיי האבן גע deal ט ביזנעס האבן זיי געמאכט אסאך געלט. זיי האבן געהאט די וואסער, זיי האבן געהאט די חילזון ביזנעס, האבן זיי געמאכט גאר אסאך געלט. so די. וויאזוי הייסט די פלאץ ווי ס'איז געווען א מלחמה אויף וואסער? די הארמוז אויף די Strait of Hormuz. יא, so וואסער איז א גאר powerful זאך. די גאנצע מלחמה אין איראן איז וועגן די פיצי שטיקל וואסער וואס קוקט אויס פיצי אויף די map. און יעדער זאגט וואס הייסט, נעם עס, קראץ עס אפ, reroute עס ארום דארטן. יא, ס'וועט נעמען 100 יאר ס'זאל ווערן rerouted. בקיצור, און so זבולון האט געהאט זייער אסאך געלט, און פאר יששכר, אבער די זבולון טאקע זיי האבן געהאט זייער אסאך געלט, אבער זיי האבן נישט געהאט קיין צייט צו לערנען, ווייל זיי זענען געווען busy פון nine to five plus plus, האבן זיי געארבעט גאר ביטער שווער, זיי האבן נישט געהאט קיין צייט צו לערנען. so וואס האבן זיי געטון? זיי האבן געמאכט א שותפות מיט די בני יששכר, מיט די קינדער פון יששכר, די אייניקלעך פון יששכר, יששכרוני, דו לערנסט? די יששכר האבן געהאט מורא'דיגע שטארקע גוטע קעפ, זיי האבן געלערנט זייער פלייסיג, און איז דורך דעם די support פון זבולון האבן זיי געהאט באקומען שכר פון יששכר'ס תורה. אזוי ווי די ווארט יששכר איז צוטיילט אויף צוויי ווערטער, יש שכר. יש שכר, אז ס'איז געווען, זיי האבן זיך באצאלט איינער מיט צווייטן, ער האט באצאלט מיט currency וואס הייסט תורה, און ער האט באצאלט מיט currency וואס הייסט געלט, און ביידע איז צוניץ געקומען, איינס קומט צוניץ מער אויף די וועלט, און טאמער באנוצט מען עס די ריכטיגע וועג, ארבעט עס אויך אויף יענע וועלט, און די אנדערע איז אויך די תורה וואס איז גוט פאר יענע וועלט, און נאך באנוצט מען עס גוט, איז עס אויך גוט אויף די וועלט אויך. so ביידע איז א גוטע שטארקע currency, תורה איז די בעסטע סחורה, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, so במילא האבן זיי געמאכט deals צווישן זיך, יששכר, זיי ווילן, איך געב, דו געב. יעצט אז זיי ווילן האט געמאכט זייער אסאך געלט, און האבן זיי אייביג געגעבן פאר יששכר, דאס האט זיך געווענדט אין זייער רצון, אויב זיי ווילן, וועגן דעם האבן זיי געהייסן זיי ווילן, אויב זיי ווילן, האבן זיי געגעבן, אבער ארבעטן, זיי האבן געלט האבן זיי געמאכט, so צווישן ענק וואס הערן אויס איז דא אסאך מענטשן וואס האבן אסאך געלט, און ס'דא אסאך מענטשן וואס געבן שיין צדקה אויך, און אויב זיי ווילן קענען זיי געבן דא פאר די מוסדות אין חק, און זיי וועלן באקומען א שטארקע גרויסע שכר. יעצט גייט מען אנהייבן די זוהר הקדוש אויף פרשת בהעלותך דף קנ עמוד א'. רבי יצחק פתח, רבי יצחק האט אנגעהויבן אזוי, כתיב וואס עס שטייט דארטן אין מלכים, דארטן ווען שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש האט ער געזאגט אזוי, בנה בניתי בית זבול, איך האב געבויט א בית, די בית המקדש רעדט ער דא, לך פאר דיך, פארוואס? מכון, ס'איז אנגעגרייט לשבתך עולמים, אז ס'זאל רוען, אז ס'זאל פארדינען, זאל זיין באזעצט דארטן די שכינה פאר אייביג. איך האב געבויט דאס אז ס'זאל זיין דארטן פאר אייביג. זאגט ער, פארוואס רופט זיך אנגערופן בית זבול? בית זבול וודאי, ער מיינט דווקא צו זאגן בית זבול. די ווארט זבול האט דא א רמז מיט דעם זבול. כד אתפקדוהי בידוהי כל גנזי מלכא ושלטא בהו, ווען מ'האט איבערגעגעבן אין די הענט אלע אוצרות און אלע השפעות און די און די פירונג וויאזוי אפצוהיטן דא, כדין איקרי בית זבול, ווייל פון דארטן קומט דאך אראפ אלע השפעות אויף די גאנצע וועלט, במילא איז דאס די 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 ATM כאילו פאר אלע השפעות, פון דארט קומט ארויס אלעס, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן בית זבול. ורקיע אחד, און ס'איז דא איין הימל וואס מען געדענקט אין חגיגה, איז די איקרי זבול, וואס ווערט אנגערופן זבול, ס'איז דא איין רקיע וואס ווערט אנגערופן זבול, דהא דא אשכח לקבלה ברכאן, וואס אין דארטן איז מען מקבל אלע ברכות פון אויבן דארטן, און לסדרא כולא און איז מסדר פאר איבעראל, פאר ארום און ארום, והאי איקרי בית זבול, וועגן דעם ווערט עס גערופן בית זבול, ווייל פון דעם בית קומט אראפ אלע השפעות, און פון דארט קומט אראפ שפע פאר די גאנצע וועלט. יעצט. תא חזי, קום און זע דא. כתיב, ס'שטייט דארט אין דעם פסוק, ווען משה האט געבענטשט אלע שבטים, קומט עס אן צו די פלאץ פון זבולון, ולזבולון אמר, שמח זבולון בצאתך ויששכר באהליך. וואס זאגט ער דא? ניין, ס'איז שנעלער אביסל. ללוי אמר, דאס איז אנדערע. לזבולון אמר, פאר זבולון האט ער געזאגט אזוי, שמח זבולון בצאתך, פריי דיך מיט דעם, אז דו וועסט מיר זאגן דו גייסט ארויס פרי, איך מוז גיין ארבעטן, איך האב א דזשאב, איך מוז לויפן. פריי דיך דערמיט, ווייל פריי דיך מיט דעם אפילו דו מוזט ארויסגיין, ווייל don't worry, יש שכר לפעולותיך, פאר דיין ארבעט איז דא שכר, ווער? ס'איז מרומז אין די ווארט יש שכר, יששכר, ווייל ויששכר באהליך, יששכר זיצט אין די אוהל תורה, זיצט און לערנט תורה, און א גאנצע צייט זיצט ער און זאגט מיר ווי גיי איך מאכן פרנסה, וויאזוי גיי איך קענען דאס, don't worry, don't worry, ס'איז דא א deal דא. מלמד, פון דא לערנט מען עס ארויס, וויבאלד אלע ביידע שטייען אין איין פסוק, געווענליך אלע אנדערע שבטים האבן באקומען א individual פסוק אויף יעדן איינעם, אבער דא וויבאלד זיי זענען ביידע אין איין פסוק מלמד לערנט מען אויס דאשתתפו כחדא, זיי האבן געמאכט א שותפות צוזאמען, דא נפק, דער איז ארויסגעגאנגען ואגח קרבא און ער האט געמאכט ער האט געהאט מלחמות, סיי physical מלחמות וואס ער האט געהאט, סיי ווען מען גייט ווען מען deal ט ווען מען גייט האנדלען, אלע אלטע מעשות גייט איז מען געווען וואלד רויבערס זענען געקומען, מען דארף deal ן מיט דעם, ווען מ'איז געגאנגען איז געווען מלחמות האבן געדארפט פירן סיי physical מלחמות און סיי spiritual מלחמות, ווען א מענטש גייט ארויס און אויף און גייט ארויס ארבעטן ער מוז גיין אויף מאנהעטן, ער מוז גיין אויף Forty Second Street, ער מוז גיין אויף דאס, ער מוז גיין online, ער מוז טון אזויפיל זאכן וואס עס איז dangerous, די danger, די נחש, די יצר הרע שטייט איבעראל מיט געפערליכע שטעקענעס און גרייט דיך צו אנצומאקלען די ביינער, און דו מוזט זיין גרייט צו fight ן די יצר הרע. פארסט אויף business trips, דו גייסט אויף hotels, קומסט אן אהין קומסט אן אהער, און איבעראל דא, די יצר הרע געט זיך א קום אריין דארטן, אה דו ביסט דא, ביסט אינדרויסן פון די zip code, ניין ניין, סאו דארף עס fight ן די גאנצע צייט, דאס איז א מלחמה וואס די וואס די זבולונים מוזן מיט דעם מיטמאכן די גאנצע צייט, דאס איז זייער עבודה. ודא יתיב, און די זעלבע זאך די די יששכרונים, זיי זיצן טאקע, ולא אבער זיי מוטשען זיך באורייתא, זיי מוטשען זיך פארשטיין א תוספות און דאס, זיי זיצן זיי לערנען תורה, איז ודא יהב חולקא לדא, לדא ודא יהב חולקא לדא, זיי גייען געבן א חלק פון די שכר פאר זיי, און זיי וועלן געבן שכר פאר זיי. בחולקא דזבולון, אין די חלק פון זבולון איז דא ימא, די ימא, און יעצט זאגט ער נאך א אינטערעסאנטע זאך, אז ים איז נישט נאר א ים וואס איז די actual physical וואסער, ים האבן מיר שוין געלערנט אסאך מאל איז אויך אנגערופן די מלכות, די כנסת ישראל, און כנסת ישראל אתקרי ים, די כנסת ישראל ווערט אנגערופן ים, וואס דאס איז ים כנרת ווערט אנגערופן כנרת, וואס דאס איז די קינדער דוד, וואס דוד איז מלכות, וואס דאס ווערט אנגערופן די מלכות, והכי איז חזאי, און אזוי איז עס טאקע, אזוי איז טאקע רואה, דהא תכלת נפיק מתמן, ווייל די תכלת קומט ארויס פון דארטן פון דעם ים כנרת, און די תכלת איז מלכות, און ס'קומט ארויס פון דארטן וואס ווערט אנגערופן ים. והוא, וואס הייסט? מיר האבן געלערנט אזוי, צו האבן געלערנט אז די פון די חילוזן פארוואס גייט מען מיט תכלת? because ווען זיי קוקן אויף די אינטערעסאנטע זאך, יא, די תכלת איז בלוי, וואס איז דומה צו די ים, וואס איז דומה צו רקיע, וואס דארטן איז דומה צו די כסא הכבוד, צו די שכינה. so די רקיע איז נישט עכט בלוי, און די די ס'איז נאר א, ס'קוקט נאר אזוי אויס, יא? די זעלבע זאך איז אויך מיט די וואסערן, יא? ס'קוקט נאר אזוי אויס. פארוואס? ווייל ער וויל מיר דא זאגן א גרעסערע לימוד, דא לתתא כגוונא דלעילא, ווייל דא אונטן איז אלעס, האבן שוין געלערנט אסאך מאל דאס איז אלעס, דא אונטן איז אלעס דא קעגן דעם אויבן, עפעס וואס, דאס איז נאר די משל דא, אויבן איז דא די real די real deal, די real deal, די נמשל. ס'איז דא א ים כנרת לעילא, ס'איז דא אויבן שוין ים כנרת, און ס'איז א ים כנרת לתתא. ס'איז דא תכלת לעילא, ס'איז דא תכלת לתתא, וכולא באתר חד אלעס איז די זעלבע ס'איז די זעלבע פלאץ, ס'ווערט אנגערופן מלכות. ווייל דא יאר איז זבולון, און אויף דעם האט זבולון געירשנט דעם ים למיפק לאגוכא קרבא, כדי צו קענען ארויסגיין דארטן זיך צו קריגן זייערע מלחמות דארטן, און מנלן דהכי היא, ווי ווייס איך אז עס איז טאקע אזוי, דכתיב וואס שטייט עמים הר יקראו, שם יזבחו זבחי צדק, דארט וועט מען שעכטן זבחי צדק, וואס הייסט זבחי צדק? זבחי צדק וודאי, ווייל דאס איז ביי א מלחמה, טוט זיך הריגה מלחמה ווערן אנגערופן זבחי צדק, דאס ווערן געהארגעט ביי די מלחמה ווערן אנגערופן זבחי צדק, און מלכות ווערט אנגערופן צדק, מאי טעמא? כי שפע ימים ינקי, ווייל פון דארטן, פון די ים איז יונק דארטן, ווייל ס'איז יונק פונעם ים, אלעס איז יונק פון די פלאץ וואס הייסט מלכות. ויששכר חלקי באורייתא, און דאס איז געווען זבולון, זבולון זיין פלאץ איז אין ים און מלכות, יששכר זיין חלק אין די תורה, ויהב לזבולון חלקא דאורייתא ודאי, און פאר זבולון איז איבערגעגעבן געווארן די מידה, די שורש פון מידת תפארת, און געגעבן פאר זבולון די חלק אין תורה. ווייל דא איז שתתפי כחדא, וועגן דעם זענען זיי שותפים צוזאמען, נתברכו זבולון מיששכר, אז זבולון ווערט געבענטשט פון יששכר, דברכתא דאורייתא היא ברכתא לכולא, די ברכה פון די תורה איז, מען באקומט פון די ברכות, פון מידת תפארת, וואס דאס איז די ברכת התורה איז די ברכה פון אלעם, ווייל די ווייל די אלע לומדי תורה ברענגען, דורך דעם וואס זיי לערנען תורה ברענגען זיי ברכות פאר די גאנצע וועלט. תורה מקנה מצלה, תורה איז משפיע פאר א יעדן פאר די גאנצע וועלט, ממילא דאס איז זייער עבודה. so רבי אבא אמר אחסנות דאורייתא ודאי הכי, רבי אבא זאגט אזוי, די די ירש'נען פון די תורה איז ממש אזוי, דער וואס לערנט תורה איז ירשן פון די מידת תפארת, און יששכר וואס לערנט תורה, זיין שורש איז טאקע געווען תפארת, אבער פארוואס ווערט עס אנגערופן יששכר ווייל ס'איז נתרייקן יש שכר, ס'איז מרמז אז ודרגא דא שתישא, דאס איז די מדריגה די זעקסטע מדריגה וואס ווערט אנגערופן יסוד, יסוד איז משפיע צו מלכות, יהב אגר אורייתא ואחסן לה לכנסת ישראל, די זעקסטע מדריגה וואס הייסט מידת יסוד געבט שכר און ס'ירש'נט און ס'ארבעט אויס פאר די כנסת ישראל וואס דאס איז מלכות וואס דארטן איז געווען זבולון, so דורך די תורה איז עס יסוד געבט עס אריין צו מלכות. אחסן חיוורא דתכלתא, דאס ירש'נט די ווייס פון די תכלת, די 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 וואס ווערט די דין המלכות ווערט אנגערופן תכלת, און די חסדים וואס ווערט וואס איז ווייס, וואס די יסוד איז איז מנחה די חסדים פאר די מלכות צו ממתיק זיין די דינים. יסוד די מלכות ווען ס'קומט צוזאמען איז ממתיק די דינים. ווייל אין די דינים, אין מלכות איז דא דינים, אזוי האב איך שוין אסאך מאל געזען, דינא דמלכותא דינא, אבער די יסוד איז משפיע פון אלע עולמות גייט עס און ס'ברענגט אז ס'זאל זיין נאר חסדים. ועל דא תנינן, אין דעם האט מען געלערנט משיכיר, משיכיר בין תכלת ללבן, אינדערפרי האט מען געזאגט ווען איז די זמן פון קרישמע צו ליינען קרישמע, משיכיר בין תכלת ללבן, so ס'איז געווען א גאנצע צייט טונקל, און פלוצלינג זעסטו, ווען ס'איז טונקל קענסטו נישט זען די חילוק, זעסט נאר אלע ציצית, ווייל ס'איז דא, אלע זענען ווייס, נאר דא איין פתיל אינמיטן וואס איז בלוי, אדער צוויי וואס קומט ארויס, יא? און דו זעסט נישט קיין חילוק ווען ס'איז טונקל. איינמאל די זון קומט ארויס און ס'הייבט אן צו שיינען, פלוצלינג זעסטו אה, דאס איז בלוי און דאס איז ווייס, ווייל די ליכטיגקייט קומט ארויס דא. ווייל דא תנינא, משיכיר בין תכלת ללבן, דישתמודעון גובני, אז מ'זאל דערקענען זייערע colors. דהא כדין איקרי בוקר, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן בוקר, ווייל ס'איז מעורר חסד, ס'איז חיוורא אתא לעלמא, די חסד וואס איז ווייס קומט אויף די וועלט, ותכלתא אתעבר און די תכלת וואס איז די דינים, די טונקלקייט גייט אוועק. ווייל דא כל קרבן דמלכא, אלע מלחמות פונעם קעניג, וכל זיינע מלכה, און אלע weapons פון די מלך בידו אתמנן, איז אין די יד פון מידת המלכות ווערט עס איבערגעגעבן והא אוקימנא, און דאס האט מען שוין אויסגעלערנט. אויף דעם האב איך געהערט א שיינע ווארט פון מיין טאטע, אז ס'איז אינטערעסאנטע זאך. וואס מיינט צו זאגן אזוי, אז ווען א מענטש וואס זיצט און לערנט תורה, דארף ער אוועקגעבן א האלב פון די תורה פאר זבולון. so ער האט געלערנט א 100%, 50% בלייבט זיינס און 50% גייט פאר זבולון. נאכדעם שטייט נאך א זאך, אז א פרוי וואס איז support די מאן באקומט האלב שכר. so ער בלייבט מיט א פערטל. ס'לוינט זיך? וואס איז די גאנצע deal דא? באקומסט א 25% שותפות דא, עס איז זייער זייער א, נישט 25% but ס'איז האלב פון האלב. so וואס וואס טוט זיך דא? יא, ס'איז א מורא'דיגע גוטע קשיא דא. די זעלבע זאך איז אויכעט, אה, so דאס איז אזוי, ווען ס'איז דא, די תורה ווערט געגליכן צו צוויי מיני זאכן, ס'ווערט געגליכן צו וואסער, ווען ס'איז געגליכן צו וואסער איז טאקע אזוי, כ'האב דא א cup וואס איז א, ס'איז 10 cups פון, כ'האב דא א gallon מיט וואסער, כ'מוז אוועקגעבן פאר דיך אויך פון מיין תורה, so א האלבע gallon געב איך אוועק פאר די פאר זבולון, בלייב איך מיט א האלבע gallon. נאכדעם טאמער האב איך פאר די פאר די רעבעצן, גייט נאך אוועק, איך בלייב מיט א פערטל cup, און דאס איז מיין shot וואס איך האב. דאס איז טאמער ס'איז געגליכן צו וואסער. אבער טאמער מ'לערנט מיט א ברען און מיט א פלאם, ווערט אנגערופן די די תורה הלא כאש. וויאזוי שטייט דארטן? הלא הלא כה דברי כאש, אז ס'ווערט אזוי ווי אש, פורחת לאלה, כאש, ס'פלאקערט. פייער האט א אנדערע טבע. פייער קענסטו האבן נר אחד, נר לאחד, נר למאה. די זעלבע לעכט קענסטו אנצינדן 100 לעכט יעצט, ס'גייט גארנישט פארלירן ווערן פון די פייער. so טאמער לערנט מען תורה מיט א ברען, מיט א פייער, וואס געשען דעמאלטס איז, פארלירסט נישט גארנישט. געסט אוועק פאר זבולון, ס'בלייבט נאך אלץ דיין, ווייל ס'איז אזוי ווי פייער. געסט דיין ווייב, עס גייט נאך אלץ, דו בלייבסט נאך אלץ מיט די זעלבע פייער, און you are not losing anything. די זעלבע זאך פארקערט, ווען מ'געבט צדקה, איז אויך אזוי. א מענטש האט 100,000, ער געבט א מיליאן, האט א מיליאן דאלער, ער געבט אוועק פאר פאר די יששכר'ס א האלב מיליאן דאלער, בלייבט ער מיט א האלב מיליאן דאלער. ער געבט אוועק פאר די רעבעצן, בלייבט ער מיט 20 דאלער. כ'מיין, וואס גייט דא פאר? דאס אלעס טאמער טאמער ס'איז מים. אבער דארט ביי משה רבינו שטייט אן אינטערעסאנטע זאך, הראה לו כמטבע של אש. פרעגט זיך א מורא'דיגע קשיא, משה רבינו געדארפט האבן instruction וויאזוי ס'קוקט אויס א מטבע? ס'איז געווען א מטבע וואס מ'האט גענוצט, די שקל, האט געוואוסט, ער האט נישט געוואוסט וואס א שקל איז, האט אים דער אייבערשטער געזאגט, ניין איך וויל דיר ווייזן, אפילו א מטבע ווען מ'געבט פאר א צווייטן, קען מען געבן צוויי מיני וועגן, מ'קען געבן אזא וואסערדיגע וועג, אזוי ווי וואסער וואס גיסט אראפ, מ'געבט דא האסטו נעם דיר, נאדיר, נאדיר דיין דיין פאר טאלער דא, באקומסט עס, מ'פילט ווי א ווי אזא אפגעקומען, וויש דיך אפ מיט דעם וואסער, לאז דיך אפ. און נאכדעם דא, מ'געבט עס מיט א פייער, מ'געבט עס מיט א געשמאק, מ'געבט עס מיט א ברען, מ'געבט עס איבער פאר יענעם מיט אזא מין holy fire, מ'געבט עס איבער פאר דעם, די אש קודש, דעמאלטס זאגט דער אייבערשטער פאר אונז, הראה לו כמטבע של אש, אז ס'זאל זיין פון פייער, דעמאלטס וועט אים גארנישט פעלן, אפילו ווען ער גייט אוועקגיין, ווי מער ער וועט געבן, אלס מער העט ער באקומען נאך און נאך און נאך און נאך. אזוי טאקע זעט מען, די גרויסע בעלי צדקה זעט מען אז זיי געבן אזויפיל אוועק, און י אלעמאל מאכן זיי נאך געלט און נאך געלט און נאך געלט, וואס פשט? ווייל דאס איז ווייל ס'גייט מיט א פייער, ס'גייט מיט א פייער, דאס create אז ס'זאל זיין נאך און נאך. so קען זיין ביידע, סיי יששכר און סיי זבולון, ס'זאל זיך גארנישט פעלן, זיי קענען אוועקגעבן די גאנצע זאך, כ'האב געהערט פון מיין טאטן, זייער גוט, אמת? שכוח. שוין, יעצט גיימיר צו אריינגיין אין רמב ם הלכות תפילה, ווי האלט מען שוין וויפיל צייט? 81? דאס אן עס איז נאר געזאגט. די צייט פליט. די צייט פליט. אבער האט הנאה, ניין? מורא'דיג. unbelievable. okay. רבותי, חברה, שכוח פארן stay ן ביז דא. אויב איר זענט געבליבן ביז דא. אויב נישט הערט עטס נישט, אבער ס'איז גוט. דער רמב ם הלכות תפילה, אפילו, ניין, don't worry, אפילו מ'קליקט נאר איין מאל און מ'הייבט אן צו לערנען אביסל איז אויך גוט. ניין, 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 לערן די גאנצע זאך. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ח', תפילת הציבור נשמעת תמיד, תפילת הציבור הערט, ווערט אייביג געהערט. כ'האב געהאט א מורא'דיגע זאך, כ'האב געהאט פאריגע וואך אן התרשלות, כ'האב אפאר טעג נישט געדאווענט בציבור, כ'האב געדאווענט אזוי אליינס, געגעבן אזא אזא לייג דעם תפילין אזוי, און האב איך געטראכט, אה, כ'בין busy מיט די שיעור, כ'קען נישט, כ'האב נישט קיין צייט. און האב איך געפילט אביסל דאס, פרייטאג באקום איך א אימעיל, א בריוו, א בריוו פון מיין ראש ישיבה רבי יוקם שלעזינגער, וואס האט געשריבן פרשת ויצא תשל"ח, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, פאר איך בין געבוירן נאך. ער שרייבט א בריוו צו זיינע תלמידים. איך האב געוויינט. קודם כל די language וואס ער שרייבט צו זיינע תלמידים. איך גיי עס פארלערנען די גאנצע איין טאג. איך האב עס נאר געווייזן, איך וויל ווייזן אז איך האב עס דא. און ער זאגט ממש דא, ער זאגט דא, אין מושג מגודל צערו של ידיד, ס'איז נישטא קיין מושג די גרויסע צער פון א מענטש, הרואה בחוש, ער זעט בחוש, איך מי שאוהב לו, איינער וואס האט אים ליב מזלזל באשרו ובאין דעת וחסרון ידיעה, ער ווייסט אפילו נישט, און מאבד טוב, ער פארלירט די גוטס, ער האט א גוטע זאך דא, און ער פארלירט עס plain ווייל ער ווייסט נישט, און ער בעט דא און ער זאגט ווי שיין ס'איז און מ'דאווענט געהעריג מיט מנין און אלעס פיין און וואויל, איך וועל עס פארלערנען איין טאג די גאנצע זאך, ווייל ס'לוינט זיך, ס'איז א עקסטערע לימוד פאר זיך. א הערליכע דאס, און ער שרייבט דא אונטער, ער זאגט א מורא'דיגע זאך צום סוף, שרייבט ער אזוי, האמיני לי גלייבטס מיך, כי ברכות חושי תמידות כתבתי שירות אלו, והם דברים היוצאים מן הלב, דאס איז ארויסגעקומען פון מיין הארץ מגודל האהבה, פון די גרויסקייט פון מיין ליבשאפט לכל אחד ואחד מכם, צו יעדע איינער פון ענק, ומגודל חמלה על עמליכם בתורה, שיהא לברכה, ובוודאי יכניסו הדברים ללב, איך בין זיכער ס'וועט אריינגיין אין ענקער הארץ, און ס'איז אמת. וויפיל יאר שפעטער? 48 years שפעטער און ס'גייט נאך אריין אין הארץ. ואם רק אחד יתעורר, נאר איין מענטש וועט נתעורר ווערן, ולו לתפילה אחת אפילו פאר איין תפילה, גם כן כדאי, איז אויך געווען כדאי. אבל מבטחני, איך בין זיכער, שיהיה מזה חיזוק לרבים ולאורך ימים. נאך פאר לאנגע יארן נאך. און ס'איז אמת. so מ'גייט עס פארלערנען מיט שם די מאמעך, איך לייג עס דא אריין, מ'גייט עס פארלערנען, אבער איך האב עס געזען יעצט אין די רמב ם, מ'לערנט יעצט דאס, תפילת הציבור נשמעת תמיד, איך האב באקומען צוויי messages אויף איינמאל, און אם ירצה השם, I'm getting, איך באקום חיזוק פון דעם, גייט getting stronger, מיר גייען, אמאל געווען דא געהעריג אין ישיבה מנינים, איז געווען זייער זייער convenient, אבער וואס? attention שדכנים. זייטס מנדב ספר תורות דא, ווייל יעדן מאנטאג און דאנערשטאג מ'דארף לויפן. okay. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ח', תפילת הציבור נשמעת תמיד, תפילת הציבור ווערט אייביג געהערט, ואילו אפילו היה בהן חוטאים, אפילו עס איז געווען אין די ציבור, געווען מענטשן וואס האבן געזינדיגט, אין הקדוש ברוך הוא מואס מתפילתן של רבים, אז א תפילה של רבים, די אייבערשטער קוקט זיך נישט אום און זאגט נישט פאר יעדן איינעם דו, נישט דו, יא, ס'איז א מנין, מ'זאגט, מ'רעדט פון די מנין וואס איז געקומען, די ציבור, ציבור. ווייסט קענסט די מעשה, יענער איז אנגעקומען צו א ליטווישע בית מדרש און זאגט, איך קען האבן א coffee? איך זע ס'איז דא coffee דא. איך ווייס נישט, עס איז די ציבור, איך האב נישט קיין בעלות דערויף, I'm not sure if I'm שייך to give you permission, איידער וואס איידער ווען ס'איז אים שוין פארגאנגען די אפעטיט פון די coffee און ער גייט ארויס, נעקסטע בלאק זעט ער א חסידישע בית מדרש, ער קומט אריין, זעט ער א coffee שטיבל דארט און ער זאגט, איך קען אפשר מאכן א קאווע דא? שטייט דארט איינער, אה, ס'איז די ציבור, ס'איז יא, נע, ס'איז די ציבור, די זעלבע תירוץ, אבער ס'איז אנדערע דאס. א תפילת של ציבור מיינט צו זאגן אז ס'איז נכלל, יעדער איינער איז נכלל אין דעם, און און מיינט צו זאגן דו ביסט נישט קיין individual, ווען דו ביסט א individual און קומסט ארויף אין דיין תפילה, וויאזוי הייסטו און ווער ביסטו? אבער אויב איך, I'm with the group, I'm with the VIP group, איך בין מיט די גרופ, מנין, אה, קום אריין, קום אריין, קום אריין, האסט א sticker, האסט א sticker, יא, קום אריין, קום אריין. אויב ביסט individual הייבט מען צו פרעגן, fill אויס די form, און ווער ביסטו? אהא, און ווי ביסטו געווען און וואס האסטו געטון? און אלע זאכן ווערט detailed דא. אזוי גייט ער זאגן דא. לפיכך צריך אדם לשתף עצמו מן הציבור, א מענטש זאל זיך אייביג משתף זיין מיט די ציבור, ולא יתפלל ביחיד, זאל נישט דאווענען ביחיד, כל זמן שיכול להתפלל עם הציבור, ווילאנג ער קען דאווענען מיט א ציבור פארשטייט זיך. ולעולם ישכים אדם, ער זאל שטיין אויפשטיין אינדערפרי, ויערב לבית הכנסת און דאווענען מעריב אין בית הכנסת, שאין תפילתו נשמעת בכל עת, אלא בבית הכנסת. די תפילה ווערט אייביג געהערט ווען עס איז אין בית הכנסת. וכל מי שיש לו בית הכנסת בעירו, א מענטש האט א שול אין זיין שטאט, ואין מתפלל בו עם הציבור, נקרא שכן רע, ווערט אנגערופן א שלעכטער שכן. excuse me, די גאנצע שטאט דארף דיין תפילות און דו דאווענסט נאר אליינס דא, מען ווערט נישט, קום אריין, שטעל דיך צו מיט די מנין. יואלי דו הערסט? כ'רעד צו דיך. משנה ב', סעיף ב', ומצוה לרוץ בית הכנסת, מען דארף לויפן צום שול אריין, שנאמר ונדעה נרדפה לדעת השם, וכשיצא מבית הכנסת אל יפסיע פסיעה גסה, מען זאל נישט כיפערן ארויס און לויפן, אלא ילך מעט מעט, גיי ארויס שפאצירנדיג, וכשיכנס בבית הכנסת, יכנס שיעור שני פסחים זאל זיך אריינקומען, זאל זיך נישט אראפזעצן גלייך ביים טיש צו ארויסצולויפן גלייך שנעל, נאר ער זאל אריינגיין און ער זאל זאל גיין at least צוויי טירן, וואס איז אכט אמות מיין איך, אכט טפחים, ושיכנס בית הכנסת יכנס שיעור, ואחר כך יתפלל נאכדעם זאל זיך שטעלן דאווענען, לקיים מה שנאמר לשמוע מזוזות פתחי. סעיף ג', בית המדרש גדול גרויסע בית המדרש איז גרעסער פון בית הכנסת. היינטיגע צייטן ווייסט מען נישט וואס די חילוק איז. א בית הכנסת איז א פלאץ ווי מען זיצט נאר און מען דאווענט נאר. א בית מדרש איז אויך א פלאץ ווי מען זיצט און מען לערנט אויך. עס איז חשוב'ער ווי די הייליגקייט פון א שול. וחכמים גדולים, און וועגן דעם האבן די גרויסע חכמים וועלכע זיצן און לערנען א גאנצן טאג בית מדרש, אף על פי שהיו להם בעריהם בתי כנסת הרבה, כאטש עס איז געווען אסאך שולן אין זייער שטעטל, היו מתפללין, אלא במקום שהיו עוסקין שם תורה, מען זאל אויך ליב געהאט צו גיין צו א פלאץ ווי מען לערנט דארטן אויך תורה. והוא שיתפלל שם תפילת הציבור. און דאס איז נאר אויב מען קען דארטן דאווענען מיט א מנין אויף די פלאץ ווי מען לערנט. אפילו אין שול איז דא אסאך מענטשן, אבער אויב אויף דעם פלאץ ווי מען לערנט דאווענט נישט קיין מנין, זאל ער גיין דאווענען אין א שול וואו ס'איז יא דא א מנין. ספר חסידים סימן ע"ו מוסר, אל תעניש את רעהו ואל תקללו, א מענטש איז ברוגז אויף א צווייטן, און ער זאגט יא יא, דער אייבערשטער טוט דיך שוין באשטראפן, וועסטו וועסטו דיך כאפן, וועסטו זען, יא דו וועסט נישט זען קיין נחת פון די קינדער, ער שעלט ווייל ער איז אויפגעוועקט אויף אים, don't do it. נו וואס דען? יענער האט דאך אלץ שלעכטס געטון, וואס ווילסטו טון עפעס א גוטע זאך? התפלל עליו, זיי מתפלל פאר אים שישלים הקדוש ברוך הוא לבו, דער אייבערשטער זאל משלים זיין זיין הארץ, ויחזירהו למוטב, זאל אים צוריקצוקערן צו גוט, ואל תמסור עליו דין לאמר, זיי נישט מוסר דין אויף אים צו זאגן, הצי דער הייליגער שטארקער גאט ניר כמיין זיך נקמה נעמען פאר מיר מידו פון זיין הענט, וישב לעושה הרע כרעתו, זאל טון שלעכטס פאר אים, אזוי ווי טון שלעכטס פאר מיר. כי כל המוסר דין על חברו, בא מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, דער מידת הדין קומט צום אייבערשטן און זאגט, ואומר, זאגט, רבונו של עולם, ס'קומט א complaint פון דעם און דעם מענטש אז ער זאל געבן א שטראף פאר יענעם. לזה תעשה דין, קוק אויף זיין אייגענעם file קודם, און זע אפשר קומט זיך אים אויך פעטש. ראוי הוא שתעניש על כך וכך, אים איז ראוי אז מ'זאל אים מעניש זיין אויף דעם אויף דעם. כללו של דבר, אל תקלל שום אדם, שעלט נישט קיין שום מענטש, כי פעמים רבות הקללות חוזרות וכלות כולן על ראשו ועל זרעו. דו שעלטסט א צווייטן, וואס געשענט איז, אז די זעלבע קללה, די אלע מקטריגים זאגן, א רגע, די זעלבע זאל מען געבן פאר אים, אזוי ווי המן, ער זאגט, מ'דארף. איז פארקערט דארט איז אנדערש, מען דארף הענגען המן אויף, מען דארף הענגען מרדכי אויף דעם, יא יא ס'איז א גוטע בוים א גוטע idea but I'm sorry די name change, שטאטס מרדכי גייט זיין המן, so די א מענטש א מענטש וואס וויל וואס שעלטן א צווייטן אלע זאכן ער כאפט נישט וואס ער טוט פאר יענעם טוט פאר זיך אליינס, שכן מצינו שכל הקללות שקילל דוד את יואב נתקיימו בזרעו, אל תשנא את חברך מפני אהבת חברך השונא אותו, זאלסט נישט פיינט האבן דיין חבר ווייל דיין וועגן די ליבשאפט פון א חבר, ס'טייטש אז א מענטש האט א חבר, און ער זאגט, און יענעמ'ס חבר האט עפעס א שונא, עפעס עפעס א צוקריגונג מיט יענעם. יעצט ווער נישט יענעמ'ס שונא וועגן דעם, פארוואס? כי אין לשנוא אלא מי שהקדוש ברוך הוא שונא, מ'טאר נישט פיינט האבן קיין איד, מ'טאר נישט פיינט האבן קיינעם, חוץ אז דער אייבערשטער האט יענעם פיינט, אזוי ווי שטייט אין חזל וואס דאס איז, דעמאלטס איז א אנדערע זאך. ועוד, פעמים שיתפייסו שניהם, ס'קען אמאל זיין אז די צוויי גייען זיך איבערבעטן, און guess what, והוא לא יתפייס עמך, מיט דיך האט ער זיך נישט איבערבעטן, כי שנאתך היתה חינם, דו האסט סתם געזען שנאת חינם, ס'איז נישט געווען וועגן א reason, זיי האבן זיך איבערגעבעטן, און זיי זענען געווארן צוריק friends, יעצט ביסטו חוזק אין די לענג און חוזק אין די ברייט, נישט ער נישט ער וויל זיין דיין friend anymore, ואל תהיה בז לכל אדם, זאלסט נישט גרינגשעצן, נישט פארשעמען קיין שום מענטש, שאין לך אדם שאין לו שעה, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס ער וועט ווערן פאפולער און ער ווערן גרויס און ער ווערן רייך, און עס דארפן צוקומען צו אים און ער וועט זאגן הע? וואו ביסטו געווען דעמאלטס? so דארף מען אייביג זיין גוט און זיך אייביג צוקומען צו א צווייטן, און מען זאל זיך אייביג ליב האבן איינעם דעם צווייטן, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.